Head ametikaaslased, austatud Riigikogu, tere hommikust! Alustame Riigikogu täiskogu teise istungjärgu 8. töönädala neljapäevast istungit ja kõigepealt viime läbi kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll. Kohal registreerus 64 Riigikogu liiget, puudub 37. Ja nüüd on võimalik üle anda, head ametikaaslased, eelnõusid ja arupärimisi. Palun! Kõnesoove ei ole, seega võime minna tänase päevakorra juurde. Esimeks päevakorrapunktiks on Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni algatud olulise tähtsusega riikliku küsimuse, kuidas elab Eesti mets arutelu. Ja kõigepealt lubage lühidalt seda arutelu korda teile tutvustada. Kõigepealt, head ametikaaslased, saalis on lärm. Ma palun vaikust. Et head ametikaaslased, kas tohib vaikust paluda või? Või kui on väga olulised jutuajamised, siis võime ka seda vaheaega pikendada ja... Saame minna pärastpoole edasi. Kert Kingo, protseduuriline küsimus. Tänan, lugupeetud istungi juhataja. Vabandust, ma ei kuule, teid saalis on lärm, nii et teil ei ole mõtet küsida. Tänan, lugupeetud istungi juhataja. Sooviks ühes asjas ikkagi selgust saada veel teisipäeval põhiseaduskomisjonis, kus ma olen asendusliikmena. Komisjoni esimees lihtsalt täiesti julmalt otsustas, et meie erakonna või saadikud esitatud otsuseelnõud üldse ei hakataks menetlemagi ja nimetas sellise väljenduse, kuigi oli esimeseks lugemiseks ettevalmistamine, et loeme selle menetluse ebaõnnestunuks. Et äkki te seletate, millisest kodu- ja töökorra seaduse paragrahvist ja punktist selline tegevust võib tuleneda, et mina ei ole leidnud sellist punkti, et menetlus on ebaõnnestunud. Aitäh, ma kindlasti ei võta seda protseduurilise küsimusega, aga ei hakka siin vahendama teie ja põhiseaduskomisjoni esimehe vestlust. Mul pole õrna aimugi, millest te vestlesite, nii et hakata seda tõlgendama, siis peab olema väga võimas, heas mõttes teatrikool siin, nii et mul seda ei ole kahjuks. Varro Vooglaid, palun protseduuriline küsimus. Ja suur tänu, lugupeetud istungi juhataja. Küsin siis omalt poolt ka natuke nende probleemi. Ma ei kuule teid, hea emanti kaasa, nii et teil ei ole mõte küsida. Palun, Varro Vooglaid. Et küsin omalt poolt ka nende probleemide kohta, mis siin komisjonides on ilmnenud, et samamoodi teisipäeval olin ise kultuurikomisjonis ja seal olid mitmed meie eelnõud, mis tulnuks tegelikult saata komisjoni poolt suurde saali esimesele lugemisele vastavalt kodu- ja töökorra seaduses ette nähtule, aga komisjoni esimehe eestvedamisel ja koalitsioonisaadikute niimoodi ülekaaluga otsustati sedasi teha, et hääletati, kas teha EKRE fraktsioonile ettepanek võtta oma muudatusettepaneku tagasi. Et meie komisjoni istungil EKRE fraktsiooni esindajatena ütlesime, et me oleme siin koha peal fraktsiooni esindajatena kinnitame, et me ei soovi ühtegi oma muudatusettepaneku tagasi võtta, aga nemad jõuga ikkagi otsustasid, et ei, et sellest hoolimata, et te niimoodi kinnitate, et meie teeme ikkagi EKRE fraktsioonile nüüd ettepaneku veel kaaluda nende tagasi võtmist. Ja noh, muidu ei olekski see asi ju niivõrd halb, kui ei saaks rikutud kodu- ja töökorra seaduses ette nähtud tähtajad. Et nad ütlesid, jätkame siis selle eelnõu arutamist detsembrikuus, aga selleks ajaks on see 7 nädalat, mis kodu- ja töökord juba ette näeb mööda läinud. Et kas selline asi on nüüd siis aksepteeritav Riigikogu tööpraktikas, et me veelgi kaugeneme sellest praktikast, kus me ikkagi tegutseme kooskõlas kodu- ja töökorra seadusega või on see ikkagi seaduse rikkumine ja vastu võetamata ja kui nii, siis mida juhatus kavatseb selles osas ette võtta? Aitäh! Ma ütlen ka teile sarnaselt, et mul ei ole ju informatsiooni teie arutelud osas komisjonis, et seda täna hetkel siin jala pealt tõlgendada ei ole ma selleks tõesti võimeline. Aga läheme edasi järgmised tund aega nende protseduuriliste küsimustega. Kalle Grünthal, palun! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. See on muidugi väga kurb, et teil puudub informatsioon selle kohta, mis komisjonis toimub, sellepärast tegelikult ikkagi Riigikogu juhatus ikkagi peaks olema asjadega kursis.
Minul on olemas selline info, et nende eelnõude mitte menetlemist ehk siis ütleme saali suunamise aluseks on siis Riigikohtu otsus viimane, mis Eesti Konservatiivne Rahvaerakond esitas ja kus nad esitasid kaebuse selles osas, et 20 päeva jooksul. Protseduurilise küsimuse küsija, et ma teid ei kuule, kuna saalis on liiga suur lärm, et ma palun saalis vaikust. Tänan, palun. Et oli EKRE kaebus selles osas, et Riigikogu juhatus ei võtnud menetlusse arupärimisi 20 päeva jooksul, nii nagu näeb ette põhiseadus. Ja Riigikohus siis koosseisus siis Nele Siitam, Heiki Lood, Kaupo Paal, Juhan Sarv ja Urmas Voolens ütlesid oma, sedastasid oma otsuses seda, et on võib kõrvale kalduda nii öelda ka põhiseaduses märgitud tähtaegadest. Ja minule teadaolevalt on praegu komisjonid võtnud just selle sama... Jaa, ametikaaslane, ma ei kuule teie protseduurilist küsimust. Ma tegelikult ütlen, et teie ja mina, no segame tõsiselt praegu seda istungit. Mõlemad, me räägime siin valjusti ja ametikaaslased ei saa rahulikult tööd teha. Et võibolla nii mina kui teie peaks praegu korraks peeglisse vaatama ja mõtlema, et võibolla me peaks tasem olema, et teised saaksid tööd teha. Vähenemine muidugi, jah. Et ma paluks siis... Ei, ärge teie praegu paluge midagi. Ma ootame, kui siin saalis on vaiku, siis me saame edasi minna. Palun. Aitäh. Et komisjonid on juhatus, komisjoni juhid on võtnud seisukoha, et aluseks on see sama Riigikohtu lahend, millega siis on võimalik neid esitatud tähtaegu liigutada sinna suunas, kus hetkel parajasti komisjoni esimees seda õigeks peab. Ma leian, et selline asjaolu ei ole õigustatud ja seaduslik. Ja tahan juurde veel lisada ka seda, et ma teisipäeval esitasin kuriteoteate kõigi nende kohtunike Nele Siitam, Heiki Lood, Kaupo Paal, Juhan Sarv, Urmas Voolensi suhtes karistusseadusliku paragraaf 311 tunnustel kohtunike poolt teadvalt ebaseadusliku kohtulahendi tegemise osas. Ehk siis ei tohiks tegelikult praegu ka komisjoni juhid tugineda praegu sellele otsusele, sest tegemist on põhiseadusliku riivega, sest tähtaeg, kui selline on absoluutne. Ja neid ei ole õigus muuta ka isegi mitte riigikohtunikul, sest vastasel juhul on toimunud põhiseaduse muutmine, milleks on aga hoopis teine kord. Nii et olge hea, palun ära Jüri Ratas, juhatuse liikmine, palun viige see teema nii öelda ennast kurssi ja võtke need komisjonis toimub tõsise vaatluse alla. Aitäh! Aitäh! Ma ei loe ka seda protseduuriseks küsimuseks. Kui teil on probleeme komisjonide tööga, siis kõigepealt peab selle küsimus lahendama komisjonis. Kui seda võimalust ei ole, siis on järgmine võimalus alati pöörduda Riigikogu juhatuse poole, kellel on võimalus kutsuda kokku vanemate kogu. Kerk Kingo, palun, protseduuriline küsimus. Ma tänan, lugupeetud istungi juhataja. Ma nüüd pöördungi teie kui Riigikogu juhatuse liikme poole sellel samal teemal, et mida me nüüd siis peaksime tegema, kui komisjon isegi ei võimalda seda, et meie eelnõu saaks suurde saali ja me saaksime seda eelnõud arutama hakata. Mida juhatuse liikmena teie sellest olukorrast arvate, mida me peaksime siis sellises olukorras tegema? Aitäh! Aitäh! Ma arvan, et te peaksite segama seda, nagu ma vastasin eelmisele küsimusele, et kõigepealt oma komisjoni pinnalt seda küsimust lahendama. Kui see ei ole võimalik, siis on Riigikogus laiapinne selline kooslus, mida nimetakse vanemate koguks, kes siis peaks seda küsimust arutama, et saate pöörduda siis Riigikogu juhatuse ja Riigikogu esimehe poole, et kutsuda kokku vanemate kogu, kui te näete, et seal on probleem. Aga jõutuks alustada komisjonist endast. Protseduuriline küsimus, Helle-Monika Helme, palun. Ja aitäh, hea koosoleku juhataja. Et, no praeguseks on väga selgelt välja tulnud, et tegelikult komisjonides käis see tegevus, ehk siis Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse rikkumine täiesti selgelt nagu ühiselt kokkulepitud mustri järgi. Et
need võtted olid samad, need meetodid olid samad, see tekst, mida meile opositsioonile siis esitati, need ettepanekud, mis tehti, need olid kõik täiesti ühiselt ilmselt kokku lepitud. Et ma küsin, et kas see ühine tegevus oli ka juhatuses siis eelnevalt kokku lepitud, kas need suunised olid antud juhatusest, kas juhatus teadis sellest ja kui juhatus ei teadnud, siis kas juhatus kavatseb seda arutada, sellepärast, et selgelt ju rikuti Riigikogu kodu- ja töökorra seadus. Ma lihtsalt lühidalt kirjeldan ära ka selle, mis meil komisjonis toimus, et tõepoolest meil oli neli otsuse eelnõud siis, mis noh, me olime kõik valmis, tegelikult me küsisime küsimusi esitajate käest, meil oli üks Isama eelnõu ja kolm siis EKRE eelnõud, et me küsisime küsimusi, noh, täpselt nii nagu see töökomisjonides peabki käima ja siis väga jõhkralt ühel hetkel ikkagi teatati, et ei, et te viite selle need eelnõud praegu oma fraktsiooni tagasi. No me tegime loomulikult protestid, ma loodan, et protestid jõuavad, noh, protokollinad kindlasti läksid, ma loodan, et nad äkki jõuavad ka juhatuse lauale, aga siis juhtus selline huvitav asi, et meil oli neljas punkt, oli siis ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele rakendada tõhusaid meetmeid kaitsmaks alaealisi kokkupuudetest pornograafiaga. Et see oli nagu selline otsuseelnõu, mille suhtes me saavutasime tegelikult komisjonis, ma ütleksin, et väga suure üksmeele ja konsensuse, et see eelnõu on nüüd selline eelnõu, mis noh, kõigi meelest peaks noh, saama sellise laiema debatti osaks ja peaks kindlasti jõudma ka suurde saali, aga siis komisjoni esimees tegi sellise huvitav, et ta isegi ei küsinud enam, et me olime tegelikult Varro Vooglaiuga kokku leppinud, et selles küsimuses, kuna meie olime mitu korda öelnud, et meie oleme fraktsiooni esindajad ja kui meie käest küsitakse, et ma ei loe seda protseduuriliseks küsimuseks. Aitäh. Alustame aruteluga ja arutelu on järgmine. Kõigepealt on Riigi Metsamajandamise Keskuse juhata esimehe Mikk Marreni ettekanne kuni 15 minutit. Küsimused ja vastused kuni 25 minutit. Seejärel on Tartu Ülikooli looduskaitse bioloogia professori Asko Lõhmus ettekanne kuni 15 minutit. Küsimused ja vastused kuni 25 minutit. Seejärel on Tartu Ülikooli taastamis ökoloogia professori ja kliimaministri teadusnõuniku Aveliina Helmi ettekanne kuni 15 minutit ja küsimused vastused kuni 25 minutit. Seejärel on Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni liikme Tiit Marani ettekanne kuni 15 minutit, küsimused ja vastused kuni 15 minutit. Riigikogu liige võib esitada igale ettekandjale kuni kaks küsimust. Ma rõhutan igale ettekandjale kuni kaks küsimust. Seejärel on läbirääkimised. Arutelu algataja palve on see, et kõigepealt esineksid sõnavõttudega fraktsioonid esindajad ja seejärel on võimalus esineda kõikide Riigikogu liikmetel. Arutelu lõppemis Riigikogu otsuste vastu ei võta. Ühtlasi on palunud ka arutelu algataja, et juhul kui arutelu ei ole lõppenud kella 13.00 pikendada istungit, tuleme selle küsimuse juurde jooksvalt tagasi. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Riigimetsa Majandamise Keskuse juhatuse esimehe Mikk Marrani. Palun. Austatud Riigikogu aseesimees, austatud Riigikogu liikmed, daamid ja härjad, mul on väga hea meel täna hommikul teile oma mõtteid jagada. Mul on kavas rääkida teile kolmest suuremast teemast. Esiteks sellest, kuidas läheb Eesti riigi metsal, Eesti riigimetsal täpsemalt. Teiseks, mida saame teha selleks, et Eesti metsapuitu kõrgemalt väärindataks ja kolmandaks mõnesõnaga ka RMK uuest arengukavast. Head kuulajad, alustame kõigepealt riigimetsa seisust. Ma saan teile kinnitada, et Eesti riigimetsal läheb hästi. Ja seda peamiselt tänu metsameeste ja naiste pühendunud tööle. Ja minu arvates teevad need inimesed oma tööd pika vaatega ja pühendunult ja väärivad igakülgset kiitust ja austust. Hommikuseks äratajaks olen toonud teile lisamaterjalides mõned numbrid selle aasta alguse seisuga. Teatavasti on Eesti maismaa pindalast metsaga kaetud 51%.
RMK hoida on sellest 45%, see tähendab umbes 1 000 000 hektarit metsa. Sellest metsast on 32% range kaitse all ja lisaks 9% on majandamise piirangutega metsi. Üle jääb 59% ehk 617 000 hektarit metsasid, mida me majandame ja mis on RMK raiemahtude arvutuse aluseks. Majandatava metsa kogupindala riigimetsas on viimasel 5 aastal vähenenud keskmiselt 1% aastas. Ja eelkõige on kaitse alla võetud küpseid suure puidu tagavaraga metsasid. Riigimetsa puiduvaru on 198 miljonit kuupmeetrit ja sellest majandusmetsas 102 miljonit kuupmeetrit. Teil võib täna tekkida küsimus, kuidas RMK teab neid numbreid nii täpselt, kuidas me saame nendes numbrites nii kindlad olla. Me saame nendes kindlad olla sellepärast, et RMK mõõdab Eesti riigi metsi sisuliselt nii alt kui pealt. Me hindame metsade olemit läbi satelliidifotode, lidaritega ja me teeme ka seda oma metsakorraldajatega päevast päeva. Ja need andmed on kontrollitavad ja soovijad võivad selles ise veenduda. Head kuulajad, RMK majandab riigimetsa säästlikult. Metsa majandamine on teatavasti säästev siis, kui see tagab elustiku mitmekesisuse, metsa tootlikkuse, metsa uuenemisvõimelisuse, metsa elujõulisuse ning metsa mitmekülgse kasutamisvõimaluse, rahuldades nii ökoloogilisi, majanduslikke, sotsiaalseid kui kultuurilisi vajadusi. Riigimetsa säästvat majandamist tõestavad RMK-l omistatud 2 rahvusvahelist sertifikaati, FSC-sertifikaat ja BEFC-sertifikaat. Ja need sertifikaadid kinnitavad ka seda, et RMK raiemahud on pikaajaliselt kestlikud. Head Riigikogu liikmed, rõhutan, et riigimets panustab väga sisuliselt ka kliimamuutuste leevendamiseks. RMK valduses olevad metsad seoved ja talletavad süsinikku, pakuvad kvaliteetset puitu süsiniku pikaajaliseks lukustamiseks erinevatesse toodetesse, mis siis omakorda annavad meile võimaluse vähendada suurema süsiniku jalajäljega materjalide kasutamist. Ma soovin siin kohal rõhutada 2 aspekti. Esiteks, Eesti riigimetsad on netosidujad tervikuna. Teiseks, isegi kui me eristame majandusmetsasid ja kaitstavaid metsasid, siis seovad süsinikuga mõlemad metsakategooriad eraldi seisvatena. RMK kliimapositiivsus ei tulene ainult kaitseladelt, vaid olulises mahus ka majandatavast metsast, sest süsinikku seovad kõige agressiivsemalt just noored ja keskealised metsad. Head kuulajad, mets pakub lisaks puidule ja süsiniku sidumisele loomulikult ka muid väärtusi. Mets on tohutu ökosüsteem ja mets on elupaigaks tuhandetele ja tuhandetele erinevatele riikidele. RMK taastab elupaikasid ja leevendame läbi oma töö näiteks eelnevate põlvkondade mõju ammendunud turbaväljadel, kuivendatud soodes, metsa kasvanud pärandniitudel või sirgeks kaevatud jõgedes. Paljud seda ei teadusta, aga RMK on Eesti kõige suurem looduskaitsetööde teostaja. RMK loomulikult pakub ka erinevaid loodushüvesid, mida kõik eestimaalased mõtavad iseenesest mõistetavana. Ja me hoolime sellest, et Eesti loodusel läheks hästi. RMK inimesed loovad iga päev lisaväärtust Eesti loodusele ja Eesti inimesele. Head kuulajad, mõne sõnaga raiemahust. Otsuse uuendusraie pindala osas järgnevaks 5 aastaks teeb metsaseaduse alusel kliimaminister. Praegu on meie metsades käes periood, kus raieküpset metsa on rohkelt. Samas me teame juba ette, et järgnevatel aastakümnetel pole metsa enam nii palju raieküpseks saamas. Seetõttu on mõistlik ühtlasema metsakasutuse eesmärgi nimel lükata edasi nende küpsete puuliikide raiumist, mille omadused seda võimaldavad. Heaks näiteks ja võimaluseks on siin mänd, mis on kuusest tormikindlam ja ka kõrgema seas kahjuritele palju vastupidavam. Uuendusraiete pindala on juba mitu aastat olnud langevas trendis.
ja see langeb tänaste prognooside põhjal veel vähemalt järgmised 70 aastat ning pöördub siis uuesti tõusule, kuid ei saavuta enam kunagi tänast taset, mil saame kasutusele võtta majandusmetsi, mis said ajaloolistel põhjustel alguse 70 või 80 aastat tagasi. Ümardatult jõuame järgmise 100 aastaga tänaselt 9000 kuni 10 000 hektari uuendusraie tasemelt 6000 kuni 7000 hektari tasemele. Ma rõhutan, et selle prognoosi eelduseks on see, et RMK hallatava majandatava metsapindala püsib ajas täpselt sama suur, nagu see on praegu. Kui majandatava metsapindala peaks vähenema või kui see peaks suurenema, siis muutub kohe ka vastavas suunas tuleviku vaade puiduvarumise võimalustele. Nüüd paari sõnaga puidu paremast väärindamisest Eestis. Teile on jagatud laiali lisand materjal ja seal on numbrid eelnevast aastast. Ma ei hakka neid numbrid siin ette lugema, aga ma ütlen selgituseks lihtsalt nii palju, et need suhtarvud on Eestis üpris unikaalsed. Tänu metsameeste heale tööle pakub RMK võrreldes erametsedega märkimisväärselt suuremas osakaalus ehitusmaterjaliks sobivad kvaliteetsed puitu. Ettevõtjad soovivad RMK-alt osta, sest RMK toob turule kvaliteetse puidu ja RMK garanteerib tarne. Me oleme teinud ja oleme tegemas oma puidumüügistrateegias olulisi muudatusi. Toon siin välja neli kõige olulisemat. Esiteks, RMK ei müü kestvuslepingute alusel puitu enam vahendajatele. Teiseks, kõik sellest aastast alates sõlmitud kestvuslepingud on alates järgmise aasta algusest avalikud. Kolmandaks, me hakkame hindama puidu väärindamist, et anda eelis neile ettevõtjatele ja ettevõtjatele, kes väärindavad puitu enam ja loovad keskustooteid. Ja neljandaks, me oleme töötamas välja süsteemi, mis peaks äratama investorite huvi puidukeemia tööstuse arendamiseks Eestis ja see läbi Eesti puidu senisest kõrgemaks väärindamiseks. Viimasest punktist natuke pikemalt. Eesti on kõrge kvaliteediga palgi väärindamisel absoluutselt maailma tiptasemel. Aga tuleviku vaadates on oluline ka vähem väärtusliku puidu maksimaalne väärindamine Eestis. Selle taga on tegelikult suurem võimalus, kui esmapilgul paistab, sest sellise puidu väärindamise tulemus ei seisne ainult väärindamise faktis, vaid ka selles, et see aitab luua tooteid, mis asendavad fossiilsel süsinikul põhinevaid tooteid. RMK-l on potentsiaal pakkuda kohapeal väärindamiseks umbes 0,7 miljonit kuupmeetrit vähemväärtuslikku puitu aastas, ehk umbes 20% varutud puidust. Ja see puit on seni läinud Eestist välja. Ja võrdluseks see on 1,5 korda rohkem, kui täna kasutavad ainsad kohalikud paperipuidu töötlejad Kehras või Kundas. Eelneva rakendamiseks oleme RMK-s ette valmistamas kestvuslepingute uusi põhimõtteid, mis annaks võimaluse ettevõtjatele saada RMK-alt osaline investeeringukindlus. Kuna me täna ei tea, kui suur osa RMK majandatavast metsast läheb veel järgnevatel aastatel kaitse alla, siis me ei saa potentsiaalse tootmisüksuse või tootmisüksuste toorme kogumahtu garanteerida. Äririsk paratamatult jääb ettevõtja kanda, aga me saame läbi nende muudatuste luua eeldusi investeeringuteks. Head kuulajad, me oleme RMK-s järgmise 5 aasta arengukava koostamise lõppjärgus. Selle strateegias võtame senisest rohkem arvesse metsa kui suuremat tervikut. Ma toon siin teieni mõned teemad, mis haakuvad ka tänase aruteluga. Esiteks, arengukava oluline fookus on elurikkusel ja metsade ökoloogilisel seisundil. Et seda saavutada, on kavas astuda järgmised sammud. Esiteks kavandame selleks arendada edasi nii metsade kohta andmete kogumist kui ka RMK laiemat planeerimissüsteemi. Teiseks me soovime arengukava perioodil suurendada segametsade osakaalu riigimetsas ja soovime sobitada raieid paremini loodusesse. See tähendab nii lageraiest erinevate majandamisvõtete kasutamist kui ka lankide suuruse ja kuju paremat sobitamist loodusesse. Sest selge on see, et kõik RMK raied ei pea olema
ristküliku kujulised ja kõikjal ei pea kasvama puhtkuusikud. Kolmandaks, me teeme arengukava perioodil veel terve rea muudatusi nii keskkonnamõjude hindamises, planeerimises, riigimetsade kohta teabe kättesaadavuses, inimeste ja huvirühmade kaasamises, metsade süsiniku sidumise võime suurendamises, loodushüvede pakkumises ja kindlasti ka organisatsiooni arendamises. Ja lõpuks, aga mitte viimaseks, RMK jääb ka Eesti riigimetsasid majandama ja kvaliteetset tooraine turule tooma ja kindlasti panustama läbi oma dividendidega Eesti riigi eelarvesse. Täna rohkem arengukava osas detailidesse ei läheks ja arengukava suundades saab rääkida siis, kui RMK nõukogu on arengukava kinnitanud. Head kuulajad, samas on teemasid, mida RMK oma arengukavas ette näha ei saa, kuna need nõuavad laiemat arutelu ja laiemat otsustamist. Aga ma tahan RMK poolt rõhutada seda, et kui on vaja metsa kaitsta, siis me seda teeme. Aga kui me saame majandusmetsa majandada, siis me teeme ka seda. Minu unistus on see, et Eestis võiks tekkida süsteem, kus need kaks punkti oleks oma vahel seotud kahesuunalise tänavaga. Teiste sõnadega, kui kaitstavad väärtust enam ei esine, siis võiks metsa ka uuesti majandusmetsana kasutusele võtta. Praegu on see tänav jäigalt ühesuunaline. Ma rõhutan, et RMK hoida on alla poole Eesti metsadest. Ja RMK ei saa ja ei tahagi lahendada kõiki Eesti metsandusega seotud küsimusi. Kuid me kavatseme kindlasti anda oma panuse sellesse, et näiteks andmed kõigi Eesti metsade ja nende olukorra kohta tulevikus paraneksid ja oleksid kõigile arusaadavalt esitatud ja ideaalis ka reaalajas jälgitavad. Oma ettekande kokkuvõttes tahan rõhutada seda, et Eesti riigimets on heas seisus ja heades kätes. Metsameeste pühendunud töö on suunatud sellele, et vaadata aastasadu ette. Täpselt nagu ka teil siin Riigikogus. Ma soovin, et te mõtleksite oma töös kaasa selles, kuidas mahutada kõiki metsafunktsioone Eesti metsade piiratud pindalasse. Ja ma soovin, et te küsiksite nende arutelude käigus oma ala parimate ekspertide käest keerulisi küsimusi. Ja ma olen veendunud, et tänane diskussioon siin saalis ja ettekanded annavad lootust pikaks vaateks ja hea tasakaalupunkti leidmiseks. Olgu see siis metsanduse arengukavas või mõnes muus sobivas vormis. Aitäh! Hea ettekandja, ma tänan teid teie ettekande eest. Teile on ka küsimusi ja küsimuste vastustel on piiratud aeg, see on kokku 25 minutit. Tõnis Mölder, palun. Aitäh, hea istungi juhataja, hea ettekandja. Kõigepealt aitäh selle ülevaate eest ja soovin teile teie töös jõudu ja jaksu. Teie tulekuga on kindlasti RMK selline üldine poliitika minu hinnangul muutunud avatumaks ja selle eest soovin teid isiklikult kiita. Teine oluline asi, mille eest ma tahaksin kogu RMK nii eelmist nõukogu kui ka tänast nõukogu kiita, on see, et on võetud ette RMK arengukava koostamine nii põhjalikult ja selline dokumendi olemasolu annab ka kindlasti teile asutuse juhina selge vaate, mis on riigi ootus teile. Minu küsimus on aga teile see, mis puudutab kogu seda kestvuslepingute temaatikat. Et me tegelikult täna teame väga selgelt, et 90% ümarpalgist läheb kestvuslepingutega nii-öelda RMK-alt müüki. Milline on see poliitika, mis nüüd järgnevatel aastatel hakkab muutuma? Kas me näeme, kellega on need kestvuslepingud sõlmitud ja kas eelise saavad need teenuse pakkujad või teenuse osutajad, kes siis väärindavad puitu Eesti riigis koha peal? Aitäh! Aitäh selle küsimuse eest. Ma tahaksin lühidalt vastata jah. Aga laiendades oma vastust, siis tõesti, praegu on 20% paberipuidust või 20% kogu RMK mahust läinud riigist välja ja just sellepärast, et Eesti riigis puudub piisav võime vähem väärtusliku puidu väärindamiseks. Seda tehakse Kundas ja Kehras, aga nagu ma ütlesin, meil on 0,7 miljonit kuubmeetrit anda potentsiaalsetele, mitte anda, vaid müüa potentsiaalsetele investoritele. Teiseks, kestvuslepingud. Nagu ma ütlesin,
siis kõik sel aastal sõlmitud kestvuslepingud ja järgmistel aastatel sõlmitavad kestvuslepingud muutuvad avalikuks. Siin ei ole mingisugust küsimust. Me tegeleme siin Eesti riigi varaga. Igal Eesti elanikul on piltlikult 1 hektar Eesti riigi metsa ja kõik tingimused nendes lepingutes peavad olema avalikud. Kolmandaks, me hakkame andma klientidele, kes tahavad meie käest puitu osta nii-öelda väärtuspunkte. Ja me saame läbi selle süsteemi eelistada neid tootjaid, neid kliente, kes väärindavad puitu maksimaalselt. Piltlikult, need, kes toodavad küttematerjali, saavad selles süsteemis kindlasti vähem punkte, kui need ettevõtted, kes toodavad tooteid, mis seovad süsiniku või lukustavad süsiniku aastakümneteks või isegi aastasadadeks. Aknad, uksed, mööbel, klaverid, viiulid. Aitäh! Urmas Kruuse, palun! Aitäh, austatud istungi ühe auväärt ettekandja. See on muidugi sümpaatne, et teie tegevus läheb avalikuse mõistes läbipaistamaks ja paljud küsimused, mis on ühiskonnas üleval olnud, saavad tegelikult maha võetud ja minu arvates see on teie jätkusuutlikkuse ja tegevuse mõttes hästi oluline. Ja siin mõned ajad tagasi toimus arutelu ettevõtluse poole pealt ja meile väideti siin sellest samast puldist, et üks mure, mida ettevõtjad näevad, on seotud sellega, et võrreldes meie naaberriikidega ehk konkurentidega on meil Eestis selgelt rohkem metsa kaitse all. Kas te näete seda või selles mingit probleemi, kui me vaatame puhtalt majanduslikku perspektiivi ilma, et me alavääristaks kogu seda ökosüsteemi ja mitmekesises vajalikust? Aitäh! Aitäh küsimuse eest! Ei, ma ei näe seda probleemi ja me oleme RMK-s selgelt võtnud selle suuna, et kui on vaja kaitsta, siis me kaitseme. Kui riik nii otsustab, et tuleb võtta elupaikasid kaitse alla, me ise inventeerime oma metsasid pidevalt ja leiame vääriselupaikasid, siis me saame seda teha. Ja praegu me saame majandada ainult 60% Eesti riigi metsast. Aga ma tooksin siin välja veel kord ühe aspekti, mida ma rõhutasin ka oma sõnavõtus, et see süsteem võiks olla kahesuunaline. Loomulikult, kui me leiame kaitstava väärtuse, siis me võtame metsa kaitse alla. Aga olukorras, kus kaitstavat väärtust näiteks pole enam nähtud juba aastaid, siis võiks olla ka süsteem, et me saame selle metsatuka võtta uuesti majandusmetsana kasutusele. Et see võiks olla süsteem, mis on kahesuunaline, sest Eesti Vabariigi territoorium on täpselt nii suur, nagu see on. Eestis on metsa täpselt nii palju, kui seda hetkel on. Aitäh! Urve Tiidus, palun! Aitäh, lugupeetud juhataja, lugupeetud Mikk Marran! Selle teie tänase ettekande esitluse kõige põnevam tabel on uuendusraie pindala järgmise 200 aasta prognoos. Kas te võiksite avada natuke, millise valeme järgi see prognoos on tehtud ja kui suur on tõenäosus, et see nii ka läheb 200 aasta jooksul? Aitäh küsimuse eest! Prognoos on tehtud metsaseaduse alusel, mille alusel on kinnitatud metsakorralduse määrus ja seal olev paragraaf 19, mis kirjeldab kõik vajalikud protseduurid siis arvestusrangi määramiseks. Metsavanuseline jaotus on peamiselt see, mis määrab uuendusraiete pindala. Praegu, nagu ma ütlesin, me saame raiuda rohkem sellepärast, et meil on rohkem küpseid metsasid. Et aastakümnete pärast see olukord ei ole enam sama. Ja teie küsimuse teine pool, kuidas me saame kindlad olla, et see nii jääb, siis rõhutan veel kord seda, et see jääb nii ainult siis, kui me lukustame tänase seisu. Kui täpselt jääb majandusmetsa pindala selliseks riigimetsas, nagu see on, ja täpselt nii palju jääb kaitstavateks metsadeks. Kui see proportsioon peaks muutuma, kui kaitse alla läheb rohkem metsasid või kaitse alt majandusmetsa alla rohkem metsasid, siis loomulikult need numbrid ka muutuvad. Aitäh! Andres Sutt, palun! Aitäh! Ma kõigepealt tänan väga asjatundliku, selge ja juhivisiooniga ettekande eest. Mulle eriti meeldis see osa, mis puudutas andmepõhist lähenemist.
Et ma arvan, see ongi kõige olulisem, et me need kaks poolt suudaksime vastastikku hästi toimima panna. Aga minu küsimus puudutas fakti, mis te ütlesite, et riigimets on süsiniku mõttes, või CO2 mõttes netosiduv. Kui nüüd teie metsa osatähtsus on 46%, siis ülejäänud 54% ei peaks olema netosiduv. Et kas oskab selle kohta kommenteerida? Kui ma sain küsimusest õigesti aru, kõigepealt aitäh küsimuse eest, siis küsimus oli, et kas teine pool nüüd eramets on siduja või mitte. No, see sõltub nüüd arvutusest. Iga mets on süsiniku siduja. Lihtsalt küsimus on selles, mis seisundis see mets on. Kui mets on väga vana, ta jätkuvalt seob süsiniku kindlasti, aga mingil hetkel saab nii-öelda metsa või puud eluring täis ja siis on võimalus, et tegemist on süsiniku emiteerijaga. Et see sõltub, kuidas neid metsasid majandatakse. Ja nagu ma ka toonitasin, siis olulised on mõlemad metsad, nii kaitsjalla olevad metsad kui ka majandusmetsad. Mõlemad seovad süsinikku, aga nagu me teame erinevatest teadustöödest, siis kõige agressiivsemalt seovad süsinikku just noored ja keskealised metsad. Aitäh. Mait Klaassen, palun. Ja aitäh, lugupeetud istungi juhataja, hea Mikk Marran. Kõigepealt ma tahtsin ka tänada selle väga sisuka ettekande eest, aga veel rohkem kui teid ma tahaksin tänada kõiki neid metsas töötavaid inimesi, kes meile need metsad on tegelikult kasvatanud. Ja nüüd kui me jätame kõrvale kõik majandusmetsade osakaalu, mida ei tohikski olla alla 60%, nagu te ka mainisite, siis vaadata seda pikka graafikut, kus me tahame siis saavutada olukorra, kus metsade vanuseline ja liigiline struktuur vastab meie soovidele, meie kliimavöötmele, siis kui seda üsna pealiskaudselt ja siin ei ole numbrid väga täpselt võimalik ennustada, vaatame seda pikka graafikut, siis on puidu liigiline koosseis teile ette nähtud jääma enam vähem samaks, aga kui me arvestame kliima soojenemist, siis tõenäoliselt laialeiseid metsi ja liigiliselt teisi puid tuleb meile ilmselt juurde. Miks teil on see graafik sellisena koostatud? Aitäh, hea Riigikogu liige, selle küsimuse eest. Esiteks see graafik, nagu ma ütlesin, on koostatud tänast seisu arvestades. Et me pildistasime 2023 aasta alguses Eesti riigimetsa seisu ja sellest tulenevalt on ka see 200 aasta graafik koostatud. Ja kui mõni komponent selles valemis peaks muutuma, on selleks siis majandusmetsa osakaal või kaitsemetsa osakaal või puuliikide muutus, siis loomulikult muutub ka see graafik. Et see on lihtsalt selline üldine visuaal tulevikus. Nüüd, mis puudutab puuliike, siis ma arvan, et lähi aastakümnetel, võib-olla isegi järgmise 100 aasta jooksul, jääb ikkagi Eesti metsade püha kolmainsus samaks. Et me ikkagi jääme kasvatama kuuske, kaske ja mändi. Aga tõenäoliselt me peame natuke oma metsa kasvatusvõtteid muutma. Nagu ma ütlesin ka oma sõnavõtus, siis me oleme arengukavas võtnud suuna rohkem segametsade tekkimiseks, kus peapuuliik ei tohiks ületada 80% kogu metsa olemist. Ja ma arvan, et see muudab Eesti majandusmetsad mõnevõrra kliimakindlumaks. Ja teiseks, me oleme juba aastaid Maaülikooliga läbi viinud erinevaid katseid, erinevaid teadustöid. Meil on olemas erinevad istandikud, kus Maaülikooli inimesed saavad erinevaid kasvukohatüüpe, erinevaid puutüüpe testida, et kindlasti ka sealt tuleb tulevikus sisend RMK taimekasvatusse ja edasis ka meie metsed olemisse. Aga kindlasti me juhime sellele või pöörame sellele tähelepanu. Aitäh. Tanel Kiik, palun. Jaa, lugupeetud Riigikogu aseesimees ja ettekandja. Küsimus on teile kahetahuline, et
kõik saame aru, et metsanduses, metsapoliitikas, noh, laiemalt ka keskkonnapoliitikas on vaja sellist pikka plaani, selgelt, noh, visiooni, et mis saab aasta kahe pärast, aga mis saab ka 10, 20, 100 aasta pärast. Ja ma küsin teid nii, et kui palju RMK igapäevast tööd häirib ja segab fakt, et Eestil siia maani puudub kehtiv Eesti metsanduse arengukava. Ehk et seda dokumenti on nüüd 6 aastat tehtud, alates 2017 detsembrist hakkas vaikselt see protsess pihta ja ma ei tea, mitu keskkonnaministrit on sellega juba tegelenud, nüüd on meil kliimaminister. Ehk et kui palju selle arengukava puudumine tegelikult igapäevast tööd nagu mõjutab või halvendab või polegi seda arengukava vaja. Ja teine küsimus, kas kliimaministeeriumi moodustamine on mõne võrra siis seda metsanduse valdkonda või ka teie tööd aidanud pigem paremini koordineerida, on see kuidagi muutnud süsteemi lihtsamaks, selgemaks või tegelikult oli keskkonnaministeeriumi aeg RMK vaates parem? Aitäh. Aitäh selle küsimuse eest. Kõigepealt metsanduse arengukava. Loomulikult oleks hea, kui meil oleks olemas uus metsanduse arengukava. Ja ideaalis võiks olla uuendatud ka Eesti metsapoliitika, mis siis pärineb aastast 97, kui ma ei eksi. Aastaga tagasi, kui ma asusin RMK juhatuse esimeheks, oli nõukogu võtnud vastu koos juhatusega otsus, et me pikendame RMK arengukava, kuniks võetakse vastu metsanduse arengukava. See oleks loogiline ehitada RMK arengukava metsanduse arengukava peale. Aga nüüd vähem kui aastaga tagasi siiski otsustasime koos nõukoguga, et me peame RMK arengukava või strateegia koostamisega edasi minema, sest meil ei ole hoobasid, et metsanduse arengukava vastuvõtmist kiirendada. Aga kokkuvõttes, loomulikult metsanduse arengukava muudaks paljud diskussioonid palju selgemaks ja aitaks paremini seada ka RMK-l oma sihte. Aga veel kord, see ei ole RMK teha ega otsustada. Aga kui on vaja RMK panust sellesse protsessi tulla appi numbritega või ekspertiisiga, siis kindlasti me oleme teie teenistuses. Mis puudutab teie küsimuse teist poolt kliimaministeeriumi moodustamist, ma arvan, et see oli hea otsus. See aitab selle väga olulisele, väga suurel ministeriumil nähagi laiemat pilti ja näha erinevaid mõjusid. Ja ma arvan, et ka kliimaministeriumi tekkimine annab tulevikus võimaluse erinevate otsuste puhul võtta arvesse erinevaid mõjusid. Nii ökoloogilisi mõjusid, sotsiaalseid mõjusid, majanduslikke mõjusid. Et selles mõttes on kindlasti kliimaministeerium ja selle moodustamine hea areng. Ja mul on väga hea meel näha, et kliimaministeeriumis ja kliimaministeeriumi eesotsas töötavad väga ägedad inimesed, kellega meil on igapäevaselt väga hea ja töine kontakt ja me saame teha õiged asju. Aitäh. Evelin Poolamets, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja ja ettekandja. Vaatan siin graafikust rangelt kaitstava ja majandatava metsapindala muutus 2010. Kuni 2022. Aastani. Et viimase aasta jooksul on rangelt kaitstava metsa osakaal kahekordistunud ja kui sama tõusutrendiga jätkata, siis 10 aasta pärast on rangelt kaitstavaid metsapindala 700 000 hektarit. Et kas teil on ka mingid mõjuanalüüsid, kas need rangelt kaitstavad alad on täitnud oma eesmärke ja mis need eesmärgid suures plaanis on? Ja kas te tõesti liigutegi selle eesmärgi poolele, et 10 aasta jooksul võtta kaitse alla 700 000 hektarit metsa? Aitäh selle küsimuse eest. Jah, teil on õigus, et viimaste aastatega on keskmiselt 1% aastas majandusmetsast liikunud niinimetatud kaitseal oleva metsa portfelli. See, kas see trend jätkub või peatub või muutub vastupidiseks, see ei ole RMK otsustada. Need otsused, kas võtta mingi mets kaitseala või mitte, on keskkonna kliimaministri ja keskkonna ameti otsustada. Teil on õigus, et praegu on 40%
riigi metsast majandamisest väljas. Väärtuslikud metsad on riigi poolt kaitse alla võetud erinevate protsesside raames. Näiteks selle aastatuhande alguses viidi läbi metsade inventuur metsakaitsealade moodustamiseks ja 2017 võeti täiendavalt ligi 30 000 hektarit laane, salu ja sooviku metsi kaitse alla. Ja vahemikus 2017 kuni 2022 on RMK metsadest inventeeritud veel üle 50 000 hektari potentsiaalseid vääriselupaikasid. Et sellegi seoses ma tahangi öelda, et päris põhjalik töö on juba tehtud ja päris oluline osa kaitse alla võtmist väärivatest kohtadest on kaitse alla võetud, aga veel kord see, kas midagi kaitse alla võetakse või mitte, ei ole RMK otsus. RMK ei tee siin ühtegi tegevust selles suunas. Aitäh. Anti Poolamets, palun. Hea ettekandja, jätkan samal teemal. Näiteks Alutaguse looduskaitse alade moodustamisest alates on läinud pankrotti Repo puitlaast plaatide tootja. Töö kaotas 148 elanikku ja üldiselt on seal vähemalt 200 metsamehe töökohad ohus, kellel on ju muidu päris korralik palk. Ja vastu siis saadakse turismivaldkonnas alla 10 töökohal, kes seal siis teevad toredaid ekskursioone metsas. Et kuidas selles olukorras siis edasi minna, et tegelikult on meie puidutööstusel praegu suured probleemid, kaasa arvatud Vene-Valgevene turu ära kukkumise tõttu. Ehk kui nüüd minnakse selle hoogtööga kaitse alla võtmisel edasi, siis kas on mingisugune mõjuanalüüs tehtud, et kui palju me töökohti kaotame, kui palju siis riik selle tulemusel raha kaotab? Aitäh selle küsimuse eest. Ma arvan, et selle küsimuse teravik peaks olema suunatud kliimaministrile, kliimaministeriumile, sest RMK veel kord ei tee otsuseid, millised alasid kaitsele võtta, millised alasid mitte võtta. Aga ma tahaksin rõhutada seda, et loomulikult metsandussektoris töötab väga palju eestimaalasi. RMK-s töötab 700 inimest, aga läbi aasta me pakume tööd umbes 6000 inimesele läbi hooaja tööde. Ja kogu Eesti metsandussektor teatavasti nii otseselt kui kaudselt kaasab umbes 50 000 inimest. See on päris suur Eesti tööealisest elanikkonnast. Nüüd tulles täpsemalt RMK juurde, siis RMK teebki väga eriliseks see, et meie pakume toorainet turule igal ajahetkel. Näiteks eelmisel aastal, kui puiduhinnad hakkasid langema, siis erametsas nii palju raiutud, sest erametsomanikud soovisid saada maksimaalset tulu ja jäid oma metsamajandamisega ootama. RMK pakub iga aasta umbes sama mahu turule, loomulikult see sõltub uuenduslangi pindalast, aga ma tahan öelda, et RMK-l on siin väga oluline stabiliseeriv roll. Et kogu aeg meie pakume kvaliteetset puitu turule. Olenemata sellest, milline on puidu hind, kas on väga kõrge või väga madal, me toome stabiilselt puitu turule ja Eesti tööstus saab meie toorainest teha häid tooteid. Aitäh. Priit Lamp, palun. Aitäh, hea istungi juhataja ja Mikk, aitäh kõigepealt ettekande eest. Viimaste nädalatel on siit pullist mitu korda räägitud varustuskindlusest ja just nimelt pigem raiemahtude tõstmise siis tähe all. Aitäh selle tugeva seisukohavõtu eest, mis puhutab pikaajalist varustuskindlust, mida tegelikult ju sektor vajab, et lükata edasi nende küpsete puuliikide raie, mis seda võimaldavad, et pikaajaline varustuskindlus oleks sektoril tagatud. Ja tõesti kõikide nende teiste muudatuste eest ka, mis ka minul endise RMK nõukogu liikmena on võimalik olnud siis koos sinuga seal üheskoos otsustada. Aga ma küsin ühe teise teema kohta, et mis puudutab uuenenud metsamääratus seadusandluses. Et see on üks teema ka, mis ühiskonnas hoiab temperatuuri, mulle tundub kõrgele. Kas kliimaministeeriumiga olnud juttu sellest, et poolemeetrine männik ei peaks olema ikkagi uuenenud metsamääratluse siis alus ja tõesti see aitaks ehk seda temperatuuri kindlasti langetada. Aitäh. Aitäh selle küsimuse eest ja aitäh teile teie panusest RMK nõukogus. Tulles teie küsimuse juurde, siis otseselt see küsimus ei ole viimastel kuudel tõstatunud.
Ma tean, et Kliimaministeerium on valmistamas ette metsaseaduse muudatusi ja tõenäoliselt selle muudatuspaketi raames saab arutada erinevaid teemasid. Ja teie poolt tõstatatud siis vanus või kõrgus võiks olla kindlasti ka nende arutelude osa. Peeter Tali, palun. Austatav juhataja, lugupeetud ettekandja, tänan suurepärase ettekandja eest, et siin oli näha pikka plaani ja kindlat sihti. Eriti mulle meeldis puidukeemia osa, et no ise asi on, et kuhu need väärindamisettevõtted ehitada, aga see on üks teine teema. Aga küsimus tuleb puidu varumise kohta, siis te ütlesite, et 23% puidust läheb kütteks, mida RMK siis maha võtab, et kas te peate seda mõistlikuks, jätkusuutlikuks, ja siis taktikaline küsimus on lageraie kohta, et metsatöötlemine on alati emotsionaalne, et ja harvesterist on tehtud mingisugune suur koletis. Tegelikult see on platform, mis töötab metsa üles, arvestab seda ja et kas on ka mingi muud võimalused metsa üles töötamiseks kui ainult lageraie. Ja tametikas, ma korra segan vahele, et eeskätt see puudutab mind, aga lihtsalt infoks ka teile, et kui ma küsin, siis on aega 60 sekundit, 1 minut, 60 sekundit. Palun püüame selle hakkama saada, ma väga palun. Austame teist aega. Hea ettekandja, palun. Aitäh selle küsimuse eest. Küsimuse esimene pool, küttepuit. Teatavasti see materjal, mis metsast tuleb, on jagunenud erinevateks klassideks ja alati tuleb metsast välja ka teatud osa vähem väärtuslikumat puitu. On see siis paberipuit või küttepuit. Ja ma tahan siin toonitada seda, et kui me võrdleme erametsast tulevat, välja tulevat sortimenti ja riigimetsast tulevat sortimenti, siis kindlasti riigimetsas on see vähem väärtusliku osakaal palju madalam kui erametsas, mis näitab, et riigimetsa on läbi aastakümnete väga, väga mõistlikult ja pika vaatega majandatud. Lageraie. Ma arvan, et lageraie jääb alati metsamajandajate portfelli. Teiseks, RMK arengukava näeb ette, et me suurendame seda osakaalu, mis on midagi muud lageraiest. Meil on eesmärk, et 20% nende raie portfellist võiks olla majandatud teistel viisidel. On need siis turberaied või mõned muud raieliigid ja me oleme võtnud suunaks ka selle, et RMK raielangid, mis on praegu keskmiselt 2 hektari suurused, võiksid tulevikus olla väiksemad ja paremini loodusesse sobituda. Aitäh. Eduard Odinets, et sa olete tubli, aga kahjuks see aeg on täis. Ja ettekandja, ma tänan teid. Ma tänan teid teie ettekande eest ja vastustest. Suur tänu. Aitäh. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Tartu Ülikooli looduskaitse bioloogia professori Asko Lõhmuse. Palun. Austatud Riigikogu aseesimees, Riigikogu liikmed ja kuulajad. Küsimusele, kuidas Eesti mets elab, saab vastata mitmel moel. Me võime eristada küsimusi, millega tegelevad erialateadlased, aga mis ühiskonda laiemalt eriti ei huvita. Või siis näiteks huvitavad ühiskondi küll, aga poliitikuid mitte eriti. Ja teistpidi võime siis eristada küsimusi, mida enamik inimesi peab oluliseks, aga millele teadlased ei oska või ei saa vastata. Näiteks ei saa teadlased eriti hästi vastata küsimusele, milline peaks olema mets. Aga me suudame öelda, millised metsad on võimalikud ja millised neist võimalikest võiksid täita teatud inimlike eesmärke ja millises ajaperspektiivis. On tava tarkus, et eri puuliigid vajavad teatud kliima- ja mullatingimusi, aga teadusliku prognoosiga saab minna palju kaugemale,
küsides, millised ökosüsteemid nendel aladel asjaolusid arvestades tõenäoliselt välja kujunevad. Me nimetame seda ökosüsteemide modelleerimiseks ja tänapäevaste arvutusvõimsustega saab niisuguseid mudeleid luua tervetele maastikele ja riikidele. Esimene niisugune mudel Eesti kohta ilmub teadusajakirjanduses homme. Me kirjeldame seal, millised on Eesti metsad tõenäoliselt aastal 2050, arvestades nende praegust seisundit ja majandamisvõtteid, ja me näitame kogu riiki hõlmavaid ruumilisi mudeleid, kasutades näiteks raiesmike edasist laienemist nii majandusmetsades kui ka leeberežiimiga kaitsealadel ning seda, kuidas ranged kaitsealad eristuvad üha enam ülejäänud metsadest. Kui meil ökosüsteemi mudel juba on, siis edasi suudame me arvestatava tõenäosusega prognoosida ka seda, millised liigid ja millise arvukusega nendes tuleviku metsades võiksid elada, arvestades liikide praegusi elupaiku. Näiteks lindude kohta on niisugused mudelid samuti hiljuti koostatud. Need võimaldavad analüüsida, mil määral mõjutaks lindude arvukust kaitsealade lisamine või vähendamine või raievanuste muutmine ja millistes metsatüüpides. Samuti oskavad teadlased üha paremini arvestada määramatusega, olles tõdenud, et mastaapsed eksperimendid metsade ümberkujundamisega võivad lõppeda soovimatute tagajärgedega inimese enda jaoks. Üks metsanduse ajalooline eksitus seisnebki selles, kui metsakasvataja hakkab põllumehe eeskujul mõtlema, et metsa saab teha ja hoida täpselt niisugusena nagu inimestel vaja. Niimoodi saab rajada pidevalt hooldatavaid puidukasvatamise põlde, aga nii ei saa majandada ökosüsteemidena elusaid, funktsioneerivaid ja arenevaid metsi. Nendest kaalutlustest kujundati 1980. aastateks aru saam säästlikust metsamajandamisest. Nagu ka eelkõneleja juba rääkis, tähendab see sisuliselt pikaajalist metsade mitmekesiste funktsioonide tagamist. Ja tuletan meelde, et iseseisvuse taastanud Eesti seadis säästliku metsamajanduse riikliku metsapoliitika aluseks 1997. aastal ja nii on see paperite järgi tänaseni. Seega võiks öelda, et teadlase ja poliitiku tõenäoline ühisosa küsimusest, kuidas elab Eesti mets, puudutab küsimust, kas Eesti metsamajandus on säästlik. Sellele küsimusele vastamist lubage mul alustada tagasi vaatega. Ma hea meelega vastan ka täpsematele metsa kui ökosüsteemi ja metsaliikide elu puudutavatele küsimustele, aga oma lühikese ettekande sees ma seda teemat süvitsi ei saa käsitleda. Aga 13. aprillil 2017 lõpetasin ma siin samas saalis oma ettekande üle eelmisele Riigikogu koosseisule tõdemusega, et metsandus ei ole esmajoones majandusküsimus, vaid see on samavõrd keskkonnaküsimus, ühiskonna ja kultuuri küsimus. Mõned teist olid tookord ka saalis. Teistele teadmiseks, et tookord oli tegemist samuti olulise riikliku tähtsusega küsimusega, mis Vabaerakonna algatusel oli sõnastatud, kui kus on metsas tasakaal. Laias laastus vastasin siis samale küsimusele nagu täna ja õigupoolest on see isegi detailides jätkuvalt asjakohane. Ma tuletan seda 6,5 aastat tagasi peetud ettekannet meelde kahel põhjusel. Esiteks, et küsida, mida me praegu paremini ja täpsemini teame, et oleks võimalik teha paremaid riiklikke otsuseid. Ja teiseks tuletan meelde sellepärast, et näidata ühiskondliku ja poliitilist arutelu ja otsustamist Eesti metsa üle kui kultuuriprotsessi. Mida me siis Eesti metsade ja metsanduse kohta praegu paremini teame? Toon näited mõnest teemast, millega ka meie töörühm Tartu Ülikoolis töötab. Eespool mainisin juba neid ökosüsteemi mudeleid ja analüütilist võimekust läbi mängida erinevate metsi puudutavate otsuste mõju metsade tuleviku seisundile. Niisuguseid mudeleid meil 2017. aastal ei olnud ja neid saab edaspidi veelgi täiustada. Samuti ei olnud meil 2017. aastal metsade jälgimisse integreeritud kaugseiret, mille abil praegu saab vaatet reaalajas jälgida eeskätt lageraiete raadamist ning ilmselt juba lähitulevikus ka pisemaid metsamuutusi. Maailma juhtivas kaugseire ajakirjas ilmub neil päevil rahvusvahelise teaduskonsortsiumi teadusartikkel, mis analüüsib kogu Euroopa metsakatte muutusi 21. sajandil ja ühendab selleks masinõppe meetoditega 3 parimat olemasolevat kaugseire meetodit. See artikkel näitab,
et Eestis on viimastel aastakümnetel tunduvalt vähenenud nii üldine kui ka kõrge, vähemalt 15-meetrine metsakate, ning sama on toimunud Soomes, Rootsis ja mõnes Kesk-Euroopa piirkonnas. Nüüd tuletan meelde, et 26. oktoobril 2017 siinsamas Riigikogus ma esitasin andmeid sama suundumuse kohta. Kohe järgnes keskkonnaagentuuri ametlik vastus, et viimase 15 aasta jooksul on puistute pindale jäänud samaks või suurenenud, kuid vähenemine on välistatud, tsitaadi lõpp. Veel 2020. aastal avaldas keskkonnaministeerium kasvuhoone gaaside inventuuri, mille kohaselt tsiteerin, metsa- ja maakasutussektor LULUCF on Eestis ainus, mis seob rohkem süsinikku kui õhku paiskab, kus juures Eesti suurimad süsinikku sidujad on metsa, maa ja puit tooted. Tsitaadi lõpp. Siis tuli aasta 2022 ja keskkonnaagentuur teatas äkki, kuidas metsa tagavara väheneb juba 5 aastat. Ühtäkki muutusid ka kõik süsinikku heite graafikud. Nüüd näitasid need, et ka metsamaa süsinikku bilanss on nihkunud heite poolele. Selle põhjuseks ongi peamiselt raied, millega viiakse metsast välja sinna pikka aja jooksul ladestunud süsinik. Või võtame metsalinnud. Viimastel aastatel on oluliselt suurenenud Euroopa metsapoliitika üldine tähelepanu nii tavalistele kui ka ohustatud metsalindudele kui ökosüsteemi seisundi indikaatoritele. Nädal tagasi jõudsid Euroopa Nõukogu ja Euroopa Parlamendi, et just linnustik on üks keskne mõõdik, millega hakatakse jälgima Euroopa Liidu looduse taastamise määruse ja elurikkuse strateegia eesmärkide täitmist. Linnud ei ole tühi asi, ei metsades ega metsapoliitikas. Eestis on selle eesmärgi eri tahkude kohta ilmunud nüüd 3 suurt kokkuvõtet, mis kõik näitavad metsalinnustiku seisundi juba toimunud halvenemist ja lisaks ka negatiivset tuleviku prognoosi. Need kokkuvõtted on tehtud tavalindude punktloenduse, liikide ohu hindamise ehk punase nimestiku ning juba eel mainitud ökosüsteemi mudelite põhjal. Linnumõõdikud ütlevad, et Eesti metsade seisund on halvenenud. Võtame sotsiaalia ja majanduse. Pole mingit kahtlust, et viimasel 10 aastal on metsandus pakkunud paljudele inimestele tööd ja toonud riigikassasse maksutulu. Küsimus on pikemas perspektiivis. Näiteks ilmus 3 aastat tagasi Eesti ruumilisele arengule pühendatud inimarengu aruanne. Pidime sellest tõdema, et inimeste looduskogemus on ahenemas matkaradadele ja asulate rohealadele. Üks põhjus selleks on maastiku esteetika vähenemine ja igaühe õiguse piirangud eramaadel looduskaunites kohtades esmajoones kallasradadel. Millised on looduskogemuse vähenemise tagajärjed rahvatervisele ja kultuurile, näiteks võimekusele hakkama saada loodustiihiate ja kriiside tingimustes, seda uuritakse. Või teine asi. Kõige agaramad metsaraiujad on Eestis metsafirmad. Meie mudelid prognoosivad nende puiduvaru ammendumist ja sellega kaasnevat jätkuvat survet oma metsi seni hoidnud füüsilistele eraomanikele. Alates 2005. aastast on metsafirmade omanduses oleva metsamaa pindala Eestis 3-kordistunud. Enamikul metsafirmadest on seejuures PEFC-sertifikaat, mida juba mainiti, mis võimaldab varutud puitu müüa ja mida reklaamitakse jätkusuutliku metsanduse tõendina. Mis ühendab metsanduses puiduvaru vähenemist, negatiivset mõju kliimale, linnustiku vähenemist ja metsade avalike hüvede vähenemist? Neid ühendab see, et need on kõik säästliku metsamajanduse kriteeriumid või indikaatorid. Nende indikaatoritega on nagu inimese tervisega. Inimene on haige juba ühe haiguse korral ja eriti muidugi mitme kaasuva haiguse korral. Neid näitajaid ühendab veel üks asi. Kõik need olid juba 2017. aastal kas teada või prognoositud. Ma kahjuks ei jõuasin süveneda kõigisse detailidesse, aga toon esile, et ülioptimistliku pilti Eesti metsade heast seisust on viimasel aastakümnel koos metsatööstusega esitanud Riigi keskkonnaagentuur. Metsatööstuse huvidest ma saan aru. Ja samuti ma hindan kõrgelt mitut konkreetset keskkonnaagentuuri kolleegi. Aga asjaolu, et agentuur mitte ainult ei maganud 10 aasta jooksul maha kõik võimalike mittesäästliku metsanduse näitajate ilmumise, vaid otsesõnu salgas neid aastaid. See asjaolu eristab meie keskkonnaagentuuri selliste asutuste rollist tsiviliseeritud Euroopas. Minu arusaamist mööda peab keskkonnaagentuur olema just nimelt valvekoer, kes kohe juhib tähelepanu probleemsetele keskkonnasuundumustele, mitte riikliku poliitika õigustaja.
Nüüd lõpetuseks tulen Eesti metsanduse kui kultuurinähtuse juurde. Ma olen selles olnud osaline 1990. aastatest läbi paljude vaatuste, kui tohib kasutada teatri sõnavara. Ja ma arvan kandvat Eesti metsanduses nii eksperdi kui kodaniku kogemust, aga ka teatud kollektiivset mälu. Ma ei arva, et Eestis on metsateemasid liiga vähe arutatud või et olulisi otsuseid ei ole tehtud. Otse vastu pidi. Kui Eesti metsamajandus on juba pikemat aega olnud mitte säästlik ja midagi pole ette võetud asja parandamiseks, siis see ongi olnud riigi oluline otsus. Ka kõigi 7 avaliku ühiskondliku debatti aasta jooksul on riigi keskne metsapoliitika ikkagi soosinud intensiivset turumehanismidest lähtuvat ja lühiperspektiivile keskendunud metsandust, mis on suurendanud metsateemalist polariseerumist, ebaõiglust ühiskonnas, on tekitanud vastuolu kliimaeesmärkidega ja on põhjustanud paljude loodusväärtuste kahjustumist. Ma mõistan loodushoidlike metsaomanike muret, kui nende poolt hoitud metsadesse kolivad raiutul maastikel nüüd need alles jäänud loodusväärtused ja kui looduskaitsed üritavad siis õiguslike piirangute kaudu tagada vähemalt selle osa looduse säilimist. Ma mõistan maaperede muret, kellelt kaob töökohalikus puidutööstuses, millele ei jätku tooret või mille toodetele pole enam nõudlust. Aga küsimus õiglusest ulatub märgatavalt kaugemale kui küsimus, kui palju lubab seadus metsadest veel raiuda. See ulatub nende metsaomanikeni, kes on saanud üüratutel pindaladel erinevaid säästliku metsamajanduse väärtusi ja põhimõtteid rikkuda. See ulatub ettevõteteni, kes niimoodi varutud puidule rajasid oma äri ja selle laienemisplaanid. See ulatub suurettevõtete, seal hulgas RMK meeletutele mainekujunduskampaaniatele, millega on tapetud sisulist arutelu ja lahendusi. See ulatub rohesertifikaatide ja nime poolest roheliste ärimudeliteni, mille taustal looduse vaesumine aina süveneb. Fakte ei ole võimalik eriti hästi petta. Ja see ulatub küsimuseni, kas meil on puudu teadmistest või tahtmisest faktidele otsa vaadata. See ulatub riigi ja selle juhtimiseni. Aitäh! Ja ettekandja, ma tänan teid teie ettekande eest. Teile on ka tublisti küsimusi ja alustame nendega. Rain Epler, palun! Aitäh, hea eesistuja! Professor Lõhmuste nüüd üsna lahtise tekstiga rääkisite väga negatiivselt nii keskkonnaagentuurist kui ka inimestest, kes metsas majandustegevusega tegelevad, et ei oskagi öelda, millest see küll tuleneda võib, kas kibestumusest selle üle, et professori asemel ei saa öelda akadeemik. Aga minu küsimus on koostatud tööversioon märgade metsaelupaikade tegevuskavast ja seal on planeeritud mastaapseid tegevusi, et kuivendatud metsasid muuta siis märgaladeks. Kas seal on juures ka mingisugused kalkulatsioonid sellel teemal, et kuidas see seda nii-öelda LULUCF-i arvestust mõjutama hakkab metsade süsiniku sidumist tervikuna? Kas on mingid arvutused tehtud sotsiaalmajandusliku mõju osas? Ehk teisi sõnu siis, et kui palju me siis rohkem emiteerima hakkame CO2 ja millised on need majanduslikud negatiivsed mõjud sellest tulenevalt? Aitäh! Hea küsija, teie küsimuse algus räägib teist endast, aga nüüd küsimuse juurde tulles, märgade metsade tegevuskavas on ette nähtud kõik tavapärased juriidilised protsessid, juhul kui jut käib uute kaitsealade moodustamisest, nii nagu see Eesti Vabariigis käib, mitte mingisugust eraldi tegevust seal ei toimu. Nüüd, mis puudutab märgade metsade süsiniku bioloogiat, siis siin on kõige kaugemale jõudnud Soome teadlased ja nende hinnangul ei tohiks lageraieid niisugustes metsades üldse teha, sest need emiteerivad liigselt. Küsimus on, kas me leiame märgade metsade jaoks palju suurematel pindataladel kui need kaitstavad metsad, teistsugused majandusvõtted, neid otsitakse. Riigi tahe on teretulnud. Aitäh! Tõnis Mölder, palun! Aitäh, hea istungi juhataja, hea ettekandja, kõigepealt aitäh selle hea ülevaate eest. Minu käes on raamat Eesti metsade alternatiivne hindamine, mis anti välja käesoleval aastal. Selle raamatu kohta ütlevad nii-öelda skeptikud, et tegemist on lihtsalt paperi määrimisega ja selle raamatu võib piltlikult öeldes küttesse panna. Teised inimesed ütlevad, et tegemist on väga väärt lugemisega ja siin oleva informatsioon võiks olla kogu Eesti metsanduspoliitika nii-öelda üheks nurgakiviks. Ma arvan, et
statistika ja andmed kogu metsanduspoliitikas on tegelikult baas. Ja kui me selles ei ole suutnud kokku leppida ühiskondlikult, siis see tegelikult on sellise metsasõja üks tuum küsimusi. Ja mul on teile väga konkreetne küsimus, et teie ettekandest ka puudutasite neid teemasid. Aga mis oleks need kaks sammu, mis aitaksid täna võib-olla selles metsasõjas saavutada rahu niimoodi, et metsastatistika loksuks lõpuks paika? Aitäh! Aitäh! Sellel küsimusel on palju kihte. Kõigepealt ma tõin meelega välja provisoorse ilmumiskuupäevaga 1. detsember sellel aastal rahvusvahelise konsortsiumi ülevaate. Seal ei ole ühtegi Eesti inimest ja seda ülevaadet ei ole mitte kuidagi võimalik süüdistada ühe või teise Eesti osapoolega seotuses. Ma teie asemel loeks kõigepealt selle artikli läbi. Siis pöörduks võib-olla sellesse ülesköetud Eesti debatti. Nüüd, mis puudutab seda alternatiivse hindamise raamatut, siis vastus on selline nagu metoodika. Seetõttu, ja kui me räägime näiteks pindalameetoditest, siis see alternatiivse hindamise analüüs on korrigeerinud kaugseirega pindalad. Ja need langevad tegelikult keskkonnaagentuuri omadega päris hästi kokku. Põhiline vaidlus käib seal selle üle, kuidas kuupmeetrites metsa mahtu iseloomustada. Ja kui selle kohta on kellegi küsimus, ma hea meelega seletama, aga sellesse ma võib-olla ei läheks. Nii siis ma mõistan, et on väga raske, kui te peate valima, millist informatsiooni te kasutate. Aga võib-olla aitab teid meie eriala ettevaatusprintsiibi põhimõte. Et kui üks arst ütleb, et te olete terve ja teine arst ütleb, et te olete haige, siis kumba te kuulate? See on sarnane küsimus. Ma arvan, et te püüate aru saada, mida see arst, kes teile pani haigusdiagnoosi, millele ta tugines. Aga te kindlasti ei ütle, et te tunnete ennast hästi ja üldse pole teil midagi viga, sest niimoodi on hauda läinud paljud inimesed. Aitäh! Ja ettekandja, ma korraks teie ja ametikaaslases vabandan. Ma võtan juhataja vahe 3 minutit. Vahe 3 minutit. Saate 3 minutit on ära jaoks.
Head ametikaaslased, juhataja poolt palutud vaheaeg on lõppenud. Oleme küsimuste juures. Palun, Eduard Odinets. Aitäh ja aitäh, professor Lõhmus, teie väga ausa sissevaate eest Eesti metsaelusse. Aga ma tegelikult küsin seda, mis ma tahtsin härra Mikk Marrani käest küsida, mis puudutab RMK arengukava. Et mulle tundub, et see on ikkagi väga oluline dokument. See puudutab pooled Eesti metsad, kuidas nendel tulevikus läheb. Ja eriti mind huvitab selle arengukava koostamise kaasamisprotsess, kuna ilmselt selle metsamajandamise juures puutuvad kokku väga erinevad huvid. Ja nagu te ütlesite, eks ju, et mets ei ole ainult majanduslik küsimus, see on ka sotsiaalne ja kultuuriline küsimus ja nii edasi. Ja see, mis mind huvitab selle kaasamisprotsessi puhul, kuidas on erinevad osapooled ikkagi reaalselt olnud kaasatud selle koostamisse ja on saanud mõjutada neid arenguid, mis riigi metsaga toimuvad. Ja teile küsimus olekski siin, et kuidas teie teada olid kaasatud teadlased sellesse protsessi ja kas see olnud piisav kaasamine? Aitäh! Aitäh küsimuse eest! Pean tunnistama, et mina ei olnud kaasatud. Ja samas on õige, et mingisugusel ajahetkel jõudis minuni e-postina kiri, et kusagil on üks mustand ja seda võiks vaadata. Ma arvan, et see ei ole piisav kaasamise tase. Ja muidugi on meil on väga palju kohustusi ja me paratamatult ei jõua kõigega tegeleda. Ma ei oska öelda, kui tüüpiline see on, aga ma ei arva, et ma olen sellel teemal päris juhuslik inimene. Nii et ma loodan, et teised teadlased said siis anda sinna oma sisendit, mida vajas RMK ja ma usaldan selles mõttes RMK, et kui oli vaja midagi küsida, ju siis küsiti. Igor Taro, palun. Aitäh, hea juhataja, austatud ettekandja. Teie eelkõneleja käis välja huvitava mõtte selle kohta, et kaitsealuse väärtuse kadumisega võiks siis nii-öelda kaitsealust metsa tagasi suunata nii-öelda majandusmetsafondi. Et mida te sellest ettepanekust arvate, et kas see on revolutsiooniline või on see kaalumist väärt ja millistel tingimustel, kui see on kaalumist väärt? Aitäh küsimuse eest. Muidugi on kaalumist väärt. Küsimus on, millised on meie eesmärgid. Ja üks oluline kaalutlus on see, et kui me räägime teatud eufemismina, et saadame metsa majandamisse tagasi, siis see tüüpiliselt tähendab lageraiet. Ja pärast lageraiet ei saa teha järgmist otsust, et nüüd me jälle saame seal ühe loodusväärtuse ja võtame selle siis jälle kaitse alla. Et ma tahan öelda, et see ei ole proportsionaalne otsus, et seal on kaalukausil väga erinevad asjad. Kuidas seda lahendada, oleks minu meelest see, et meil peaks olema palju parem süsteem niisuguste metsade osas, kus püütakse hoida nii loodusväärtusi, kui sealt saadakse ka puitu. Ja see süsteem on järjest lagunenud. Meil on just lõpetamisel üks teadustöö, kus me näitame, kuidas see süsteem on lagunenud, nii et meil on lõpuks ainult polariseerunud maastik, kus meil on ranged kaitsealad seal ühes servas, ja siis need majandatavad metsad teises servas ja ausalt öeldes looduskaitse ei võida sellistest asjadest. Peaaegu mitte kunagi, et kui te proportsioone kokku hakkate liitma, siis te näete seda. Nii et ma arvan, teadlased on väga huvilised aitama välja mõelda, kuidas see Mikk Marrani sõnu kasutades kahesuunaline süsteem võiks töötada, aga see ei käi kindlasti niimoodi, et anname metsad lageraiesse. See ei ole ju asja eesmärk vist. Aitäh. Kersti Sarapuu, palun. Aitäh, austatud juhataja ja ettekandja. Meil käis paar aastat tagasi rühm siis metsaeksperte, kes rääkisid sellest, et nii nimetatud jänesekapsa metsasid peaks järjest maha võtma ja kuna nende elu iga on juba piisavalt ületatud. Kuidas on teie kui teadlase hinnang sellisele väitele? Aitäh! Aitäh! Ma ei tea täpselt, millest see arutelu tookord ajendatud oli, aga ma võin kujutada ette, et räägiti sellisest olukorrast, kus emba kumba, kas see jäneseklapsa metsatüüp on üheealine kuusik näiteks
mille üraskid, juurepessid, muud häiringud, noh, mis seda potentsiaalset puiduvaru seal siis võiksid ohustada, ja võib-olla ka sellist olukorda, kus pärast lageraiet tekib tugev näiteks sarapuu võsa, kuigi see tekib pigem sinilille kasvukohast tüübis natukene teistsugustes tüüpides, aga et seal on see metsakasvatuslik küsimus, et millega tagada sellises kasvukohas selle metsa nii ökosüsteemi järjepidevus kui ka siis selle majandusliku potentsiaali järjepidevus. Ega ausalt öeldes ongi väga raske, kui lähtepunkt on üheealine puht kuusik. Ja võib siis öelda, et ökoloogi vaatest sellised metsad on üks probleem. Aga see ei saa ka käia niimoodi, et teeme sinna lageraie ja istutame uue üheealise kuusiku, sellepärast, et me genereerime kogu aeg ühte seda sama probleemi. Ja ma arvan, et selle sama näite saab pikendada ka kaitsealustele aladele, näiteks Munamäele. Et ökoloogi vaates see, mis toimub Munamäel, on ühest küljest küll seal see kuusiku suremine, aga teisest küljest otsib loodus seal praegu seda sellele alale tegelikult sobivat ökosüsteemi. Kas inimene peaks sellesse vahele segama või mitte, see on ekspertarutelu ja see on ka ühiskondlik arutelu. Aga et see ei ole nii lihtne, et eelmine mets oli igal juhul õige ja hea. Aitäh. Reili Rand, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, hea ettekandja, aitäh teile selle ausa ülevaate eest. Minu küsimuse tuum on nurkapidi või kaudselt saanud juba puudutatud, aga küsin konkreetselt teie kui teadlase arvamust selle kohta, et kuidas teie hinnangul on teadust rakendatud meie metsade haldamises, seda nii majanduse kui ka elurikkuse vaatest, et kas see on olnud seni piisav või siis millised oleksid need sammud või vajadused siis edenemiseks õigemini. Aitäh! Aitäh, see on väga keeruline küsimus. Loomulikult on teadus kasutatud. Suur osa meie teadmisi pärinevadki ju teadusest, isegi kui me ise ei tea, et nad pärinevad teadusest. Seetõttu ei saa ju öelda, et metsade majandamine kui tervikuna üldse ei oleks teaduspõhine. Loomulikult on. Metsanduse väljakutse või selle probleem on see tulenenud sellest, et 80. aastatel hinnati metsade säästlikkus ümber just nimelt selle puiduvaru taastootmisest paljude väärtuste tootmiseks. Ja selleks on vaja teist tüüpi teadust. Ja selleks on vaja ka oskust neid erinevaid teadusi kokku panna, ehk siis sellist multi- ja interdistsiplinaarset teadust. Seda püütakse teha kogu maailmas, see ei ole lihtne. Aga on palju asju, mida Eestis saaks üle võtta. No näiteks kas või see, et kui siin on küsimus, kui palju peaks olema lageraied või kas kõik peaksid olema lageraied, siis võiks ikkagi vaadata küll teaduse poole, sellepärast, et seda, milline raiete proportsioon, kaitselade raiete proportsioon tagab kõige paremini üldiselt, kõik erinevad hüved, et sellega on palju tegeletud. Nii et pigem on see ebaühtlane ja ma juhiks võib-olla tähelepanu kõige rohkem sellele, et väga oluline on see institutsionaalne taust, ehk siis, et kas meil on olemas need institutsioonid, koostöövormid, tavad, millega teadlased saavad majandajaid, planeerijaid aidata. Et ainuüksi see, kui need olemas on juba suur väärtus, isegi kui nad ei ole täidetud antud hetkel võib-olla kõige paremate inimestega, seda annab parandada. Aitäh. Urve Tiidus, palun. Aitäh. Lugupeetud professor Lõhmus, te mainisite oma ettekandes, et teadlased on õppinud arvestama määramatusega. Palun, kas te seletaksite nendele, kes ei ole nii hästi kursis Heisenbergi ja matemaatika ja muude selliste oluliste reeglitega, et mis see, kuidas see aitab metsade tulevikku? Ja teine on tehniline küsimus, see on kaugseire ajakiri, et mis selle nimi on? Ja, hakkame lõpust peale. See kaugseire ajakiri, mille silmub nimetatud uuring, on Remote Sensing of Environment. Kui te soovite, siis on võimalik täpne viide teile anda. Ja nüüd määramatuse puhul teadlasele pakub huvi ajalugu. 70. aastatel arvati, et me keskkonnaseisundit suudame järjest täpsemini prognoosida, sest meil on järjest paremad mudelid, me oleme järjest paremini mõõtnud keskkonnas erinevaid tunnuseid. Aga see
arusaam on tänaseks ammendunud. Ja miks ta on ammendunud? Sellepärast, et me peame hõlmama oma prognoosidesse ka süvamääramatuse. Ja süvamääramatus tähendab seda, et kogu suured stsenaariumid, on need siis kliimastsenaariumid või majandus, ütleme, ühiskonna ja majandusstsenaariumid võivad minna ka täiesti eri suundades. Ja nüüd see, mida teadlane saab teha, on, et kui see süvamääramatus on ette ära joonistatud, milleks riigil võiksid olla mitte üks visioon, kuhu riik tahab jõuda, vaid teadlane tahaks näha alternatiivseid visioone. Mis on need variandid, kuhu näiteks Eesti ühiskond võiks liikuda ja siis on võimalik sekkuda teadlasel ja öelda, et kui riik teeb selliseid ja selliseid põhiotsuseid või lähtub sellistest ja sellistest põhiväärtustest, siis sellisel juhul me saame oma ökosüsteemi, oma keskkonna eeldatavaid seisundeid teatud täpsusega prognoosida. Need kaks määramatust, üks on selle otsese loodusteadusliku mudeli või ka sotsioökoloogilise mudeli määramatus, aga teine on siis süvamääramatus ja me tõdesime eelmisel aastal selliseid analüüse tehes, et Eestis tegelikult neid alternatiivseid tulevikuvisioone ei olegi välja arendatud ja me tegime need ise. Paljud head keskkonna visionäärid tulid appi ja meil on neli põhivisiooni, kuhu Eesti võiks liikuda, eks siis vaatame, kuhu liigub. Aitäh! Peeter Tali, palun. Tänan, austatav juhataja. Mu tee on kokku viinud mind Maaülikooli metsandusteadlastega ja siit tulebki küsimus teile, professor Lõhmus, et nende vaade metsale on mõnevõrra teistsugune kui see, mida teie kirjeldasite. Et kui palju te teete koostööd, et leida konsensus ja ühisosa? Tänan. Oleme teinud rohkem. Aitäh küsimuse eest. Meie vaade, kui nüüd ma püüan analüüsida nii, nagu ma seda näen, eks ole, et meie vaade erineb võib-olla kõige rohkem selles osas, mil määral kasutatakse ettevaatusprintsiipi. Aga see on keskkonnateadlase ja ma ütleks majandaja, metsakasvataja, võib-olla üsna olemuslik erinevus. Seega küsimus on, et kas meid huvitab see, mis võib juhtuda, millise tõenäosusega võib juhtuda, millised on riskid. Sellistel juhtudel me oma mudelid, oma käitumise ju rajamegi teistsugustele vaadetele, kui siis, kui me küsime, mida me võiksime saavutada, kuhu me võiksime jõuda. Need on täiesti erinevad küsimused. Nii et ma ei tähtsustaks üle seda. Küsimus on aga minu kui üsna pikka aega selles süsteemis töötanu jaoks pigem meedia ja sellises avalikkuse pildis. Seda konflikti on avalikkuses üles köetud, mõtetult, see on kahjustanud seda debatti. Meie peame oma sisulisi eriarvamusi, loomulikult me peame ka nende pärast lahingut, aga seda me teeme teadusajakirjades. Nii et meil toimub seal vastastikune diskussioon, kui soovite, siis saan teile seda näidata. Aitäh! Züleyxa Izmailova, palun! Aitäh, austatud istungi juhataja, hea ettekandja. Minu küsimus tegelikult oli ka mõeldud RMK juhile Mikk Marronile, aga kuna nüüd olete teie puldis, siis esitan selle küsimuse veidi teisel kujul. Et nimelt juba mitmed eelkõnelejad puudutasid ka samad teemat, mis puudutab siis seda nii nimetatud kahesuunalist tänavat. Et kui kaitstav väärtus on kadunud, kas siis pole nii, et oleme riigina oma ülesannetes feilinud? Et kuidas teie sellele vaatate? See võib nii olla, aga see ei pruugi. Et kui me räägime näiteks mõne haruldase linnu elupaikade kaitsmisest, siis tema jaoks bioloogiliselt võibki olla ju mõistlik, et ta vahetab neid pesakohti eri aastatel, ta teeb seda bioloogilistel põhjustel, näiteks sellepärast, et sellele alale koonduvad muidu kiskijad. Ökoloogi seisukohalt näiteks metsise mängude kaitsmine majandusmetsades, ja me oleme seda uuringuga näidanud, on probleemne just sellepärast, et nendele väikestele aladele koonduvadki ümber kaudu kiskijad. Kui me mõõdame näiteks pesarüüste tasemeid nendel aladel, siis me näeme, et just nendel kaitstavates kohtades on need kõige
kõrgemad. Kuna maastikul tervikuna elupaika mujal ei ole, siis sellel metsisel kuhugi minna ei ole. Ja see ongi põhjus, miks metsisel läheb hästi suurtel kaitsealadel, aga mitte majandusmetsades, isegi kui me neid paiku seal üritame kaitsta. Nii et see on teatud sellise näite ja ringiga vastus, et jah, ühest küljest me oleme ebaõnnestunud, aga loodus on ikkagi taastumisvõimeline küllaltki sageli. Ja nüüd küsimus on, mis me nüüd järgmiseks teeme. Et võib-olla see selle sama kahesuunalise tee üles ehitamine nõuab väga ausat ja väga kiiret informatsiooni vahetust. Ja nii pea, kui üks pool pidurdab seda või informatsioon ei jõua õigel ajal ja selle põhjal ei tehta adekvaatseid otsuseid, nii kogu see süsteem kukub uppi. Nii et see on kõige suurem probleem siin. Aitäh. Mait Klaassen, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja ja ettekandja. Siin on olnud juttu seda, et teadus on natuke nagu maailmavaateline. Ma nagu päris sellega nõus ei saaks olla, sest endise kirurgia ei saa olla maailmavaateline. Aga kui me vaatame Jaili keskkonnaindeksit, siis me oleme maailmas 14. kohal. Ja Ida-Euroopa osas oleme teisel kohal, mis tegelikult näitab seda, et meil on päris hea seis on olemas praegu. Ja nüüd, kui me vaatame LULUCF-i materjale ja metsade süsiniku sidumisvõimet, siis seal on tekinud järsku sidumise poole pealt hüppe eritamise poolele. Kuidas te teadlasena seletate seda, et selline hüppe on üldse võimalik, kui on raied läinud tasaselt ülesse ja hüppe on tekinud ühe aastaga või kahe aasta sees? See põhimõtteliselt on midagi muutunud seal metoodikas, sest muud ei saa olla. Põhjuseks. Siin on mitu küsimust. Kõigepealt, et kas teadus saab olla maailmavaateline. Kirurg saab otsustada, kas ta opereerib või mitte. Ja see otsus on inimlik otsus. Nii palju saan mina sellest süsteemist aru. Võib-olla ma eksin. Teadusajakirjades meil on metoodikad, meil on faktid, meil on järeldused. Ja nüüd see järelduste osa, kui me tõlgime seda rakendustesse, võt see on see koht, kus tõlgenduse võimalused laienevad. Ja ma usun, et kõik saavad aru, miks see niimoodi on. Et see on täiesti loomulik ja mina ei näe siin küll mingit probleemi teadusega. Halb teadus on see, mis kasutab küsimusele vastamiseks ebasobivat metoodikat, esitab oma tulemusi, mis ei vastagi küsimusele, kui vastust sellele küsimusele, konstrueerib saadud faktide põhjal vale järelduse, see on halb teadus. Aga see, et teaduses on tõlgendamisruumi, mida tähendab näiteks DNA kaksik heeliks, mida nähti, variandid, eks ole, arvame, see on väga hea teadus. Nüüd tulles selle küsimuse juurde, mis juhtus LULUCF-i arvestuses, aga kõigepealt veel see keskkonnaindeks. Sellel ajal, kui mina koostasin Eesti inimarengu aruannet, vaatasin ma ka keskkonnaindekseid ja siis oli Eesti järsult kukkunud. Ma süvenesin sellesse, millised on sisendandmed. Nii et ma arvan, et kõikide keskkonnaindeksite taga tuleb tähelepanu pöörata, mis aastatest, millised sisendandmed sinna on kogutud ja kuidas need on kokku pandud. Tavaliselt on mingi kaalutud indeks. Et indeks ise enesest ei ole väärtuslik. Nüüd LULUCF. Mina ei ole ja ma ei tea ka ühtegi kolleegi, kellele oleks näidatud lõpuni, kuidas LULUCF-i arvestust tehakse. Nii. Ja ma tean, et seal tuleb kasutada teatud libisevat ajaakent. Ja ma olen aru saanud, et selle ajaakna pikkus on mingil määral võimalik kokku leppida. Et kas me teeme oma statistikat lühema või pikema perioodi mõõtmiste kohta. Ja nüüd on tõesti nii, et kui näiteks poole pealt muudetakse selle ajaakna pikkust, siis on küll võimalik, et mingisugune just nagu ühtlane trend muutub järsku teistsuguseks. Nii et ma arvan, et see on üsna tehniline küsimus, sellele saab kindlasti ratsionaalselt vastata, sest selle taga on arvutused, aga kahjuks mina ei ole neid arvutusi näinud. Ja. Aitäh. Rene Kokk, palun. Aitäh, hea juhataja, lugupeetud ettekandja.
Kui ma vaatan seda RMK siis 200 aasta prognoosi uuendusraiete osas, siis me näeme, et seal 170 aasta peal umbes langeta kuskil 3500 hektarit. Nüüd arvestades seda, kui pikk on sellise majandusmetsas siis ühe puu kasvamise aeg, siis tundub, et tegelikult ei peaks nagu olema sellist vähendamist. Ja siit minu küsimus, et kuidas või millise hinnangu te täna annate meie siis uuendusraiete järgsele metsastamisele ja taasistutamisele? Et kas meil on see täna 10-palli süsteemis hea, seal üle 5 palli või mis on teie hinnangu on? Et minu arvates ei peaks me vähendama nii palju siis selle 200 aasta perspektiivis majandusmetsade raiet, kui me istutame ka alati pärast uuendusraiet mõistlikus koguses selle uuendame metsa. Et milline teie hinnang on? Aitäh! Aitäh! See on jälle kompleks küsimus, millele mul kõigile küsimustele vastust ei ole. Kõigepealt ma arvan, et 200 aasta perspektiivis teha uuendusraiete prognoos on pigem arutelu aluseks olev lihtsustus, mitte aga mingisugune tegelik teaduslik analüüs. Kui te vaatate kas või neid puuliikide proportsioone seal, millele juba eelnevalt tähelepanu juhiti, siis see lihtsalt ei ole võimalik. Et see prognoos on pigem minu mõelest arutelu alguseks, mitte analüüsiks. Nüüd küsimus, et kas me saame midagi paremini teha selleks, et see prognoos meile rohkem meeldiks, see oli vist see küsimus. Nüüd ma arvan, et kõigepealt peaks siis defineerima, mis meile meeldiks rohkem. Ja ma saan aru, et see prognoos on silutud arvestuslangiga ilmselt mingisuguse perioodiga, et see ei kõiguks üles alla, sest põhimõtteliselt võiks RMK minna praegu ja raiuda raieküpsed metsad ära ja siis oodata, võtta nagu kogu aeg järjest seda, mis seaduse järgi on raieküps, seda ta ei tee. Ta silub selle arvestuslangiga pikemaks perioodiks ära, aga arvestuslangi puhul võib kasutada väga erinevaid kriteeriumi, kui pikk on see periood, kuidas me arvestame kas või seda sama kaitstavate metsade lisandumist või teisi raievõtteid, et seal on uuendusraie, et miks me arvame, et 30 aasta pärast me teeme uuendusraieid samas proportsioonis, nagu me praegu teeme ja kõik need muud asjad. Plus see, et kui me räägime metsade uuendamisest, siis minu meelest RMK teeb paljusid asju hoolikalt, aga mõnda asja teeb minu hinnangul liiga hoolikalt ja üks sellistest asjadest on istutatud kuusikute hooldus. Et me räägime praegu sellest, et meil oleks vaja kasvatada segametsi. Kui meie läheme välja oma ökoloogilistel töödel, siis me näeme, kuidas korjatakse kuuse noorendikest need kaaspuuliigid välja. Ja see ei ole mõistlik tegevus. Ja ma usun, et see on läbirääkimiste teema ja võib-olla see on töötajate koolitamise teema, midagi niisugust. Et saab kindlasti teha paremini, on vastus. Kui palju seda graafikut on võimalik paremaks teha, sellele ma jään vastuse võlgu. Et, nagu öeldud, et see jõuab sinna nii välja, et meil on enne palju suuremad otsused, mis tuleb ära teha. Uuendusraiete osakaal üldse, kaitstava metsa osakaal, eri puuliikide vaheldumine ja arvestuslangi kestus. Aitäh! Auväärt ettekandja, teil on terve rida küsimusi veel ja nii huvitav ja sisukas, kui see aruteluga ei ole, siis siin kohal me peame siiski lõpetama, sellepärast, et meil on kaks ettekannet veel, lisaks läbireekmised, nii et veel kord suur tänu teile väga sisuka ja huvitava ettekande ja küsimustele vastuste eest. Aitäh! Suur aitäh! Järjed palun ettekandeks Riigikogu kõnetooli Tartu Ülikooli taastamisökoloogia professori ja kliimaministri teadusnõuniku Aveliina Helmi. Palun! Tervist, austatud juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed, head kuulajad, suur rõõm on siin täna olla. Nii nagu Askogi, olin ka mina siin paar aastat tagasi, rääkisin toona nendest vajadustest, mis tol hetkel olid. Rääkisin metsade säästliku majandamise vajadusest, kaitsevajadusest, metsade rollist, ka kliimamuutustega kohanemisel ja nendega võitlemisel. Täna räägin umbes samast, kuid võib-olla natukene ka konkreetsemas sellises lähenemises tulenevalt mu ametist, mis on nüüd võimaldanud ka nendesse asjaoludesse natukene rohkem riigi toimimise poolt sisse vaadata. Alustuseks annaks 5 punkti niimoodi taustaks ja siis 5 punkti sellist, mis tõesti meie fookust vajavad ja tegelikult milles need lahendused ka lahendamist ootavad.
Nii et aga esiteks metsateemaga tuleb tegeleda. Mul on tunne, et me oleme selle arutelu jooksul, nende aastate jooksul jõudnud punkti, kus see kindlustunne hakkab nagu settima ja hakkab lõpuks ka pärale jõudma, et kuhu suunas me peame liikuma. Ja seda kindlust tegelikult vajavad kõik, seda on palju väljendatud, nii need, kes metsas toimetavad igapäevaselt, iga Eesti elanik, kes ootab omamoodi metsast, kellel on oma ootused metsale. Nüüd nende teiseks, nende pikkade aastate vältel on tegelikult ka aeg omajagu edasi läinud ja täpsustunud, on päris mitmed valdkonnad, mida me veel aastaid tagasi vaidlesime, mille üle me vaidlesime palju rohkem. Näiteks ongi täpsustunud vajadus kliima ja elurikkuse valdkonnas. Esiteks on selgunud, nii nagu Asko ka välja tõi, et Eesti maakasutussektor on tõepoolest liikunud vahepealsel ajal nii-öelda siduja poolest meie ainsast sektorist, millel on võime siduda, liikunud süsiniku heitjaks. Aastal 2021 heitis Eesti maakasutussektor 2,2 miljonit tonni süsihappegaasi. Ja viimased aastad on olnud siis heitja poolel üllatuslikult ka metsamaa ise, 21. aasta inventuuri järgi siis 0,3 miljonit tonni. Ja üllatav ei ole see seetõttu, et nagu samuti Asko välja tõi juba aastaid, me oleme jälginud puistute üldvaru kahanemist, ehk siis võrreldes 2017. aastaga on see vähenenud 7% ehk 33 miljoni tihumeetri jagu. Aga lisaks on meil ka raamistik kujunemas üle-euroopaliselt ja ka riigisiseselt ootused täpsustunud. Üle-euroopaliselt vastuvõetud metsastrateegia näiteks näeb ette kestliku majandamise selliseid uusi aluseid üle Euroopa. Seal hulgas näeb ette ka metsaelupaikade kaitset, seal hulgas siis kõigi veel säilinud loodus- ja põlismetsade kaitset, et need tuleb üles leida ja neid hoida üle Euroopa. Elurikkuse strateegia vahepealsel ajal vastu võetud näeb ette ka seda ja täpsustab, et tegelikult jällegi üle Euroopa me vajame tõhusat kaitstavate alade võrgustiku, mis kataks vähemasti 30% maismaast ja merest ning mis siis oleks meie selline looduse turvaala, puhverala, mis aitaks puhverdada kõike seda, mida me mujal võib-olla valesti teeme. Värskelt arutelu all olev looduse taastamise määrus tõstab ette vajaduse toimetada ka metsades nõnda, et metsalindude seisund paraneks, et teised näitajad, mida Asko samuti mainis, lama puit, püstisurnud puud, metsade struktuurne mitmekesisus, need aspektid on seal kõik esile tõstetud. Lisaks ja viimaseks on meil ka need samad LULUCEFi eesmärgid, mida juba ka mainitud, kliimaeesmärgid tervikuna. Kliimaneutraalsus on võimalik ainult siis, kui meil on ka keegi sidumas. Kõik need strateegiad ei ole mitte siis võrsunud ju sellest, et tahaks midagi teha, vaid sellest, et see teadus seal taga, mis on seda vajaduse tinginud, on niivõrd tugev. Kliimateema, elurikkuse seisund on suured väljakutsed meile üle Euroopa. Ja kolmandaks punktiks selle sissejuhatuse juures ma toongi välja selle, et me ei tohi alahinnata kliimamuutuste ja elurikkuse ka ohtu meie enda süsteemidele, metsadele ja majandusele. Liigiliselt mitmekesised metsad, sellest olete ehk juba kuulnud, geneetiliselt mitmekesised metsad, need on need, mis tagavad ka metsade osas vastupidavuse kliimamuutustele. See, kuhu me liikumas oleme, on hoopis teistsugune Eesti kliimamõttes kui see, kust me tuleme. Ja see tõttu me peame ka kiiresti kohanema ja hästi targasti käituma. Võiks isegi öelda, et ja teadlased kasutavad seda terminit päris palju, me oleme liikumas kaardistamata territooriumile ja selleks valmisolek saab olla ainult nõnda, kui me liigume sellesse uude tulevikku mitmekesiste süsteemidega. Üks näide võib-olla saare surmast, kes mäletab liigi Kesk-Euroopas liigi 90% saartest, saare puudest nakatus seenega saare surm, millele siis vastupidavaks osutusid vaid mõned genotüübid, mõned isendid, kes siis seda genotüübi kandsid.
Ja kui me kujutame seda sama stsenaariumi ette mõnele meile olulise majandusmetsapuu puhul, siis geneetiline lihtsustumine, ühtlustumine on väga suureks ohuks ja võib meid tabada ootamatult ja häkki ja tuua suurt majanduslikku kahju ka. Nii et mitmekesisus on vastupidavuse ema, seda me peame tulevikus ja täna silmas pidama ja riske sellega maandama. Neljandaks, kodanikena me ootame riigimetsalt ja riigimaadelt rohkem kui võib-olla erametsadest ja eramaadelt saame nõuda. Seetõttu mul oli hea meel kuulata Mikk Marrani ettekannet ja on ka hea meel jälgida tänaseid trende RMK toimetamistes arengukavas. Riigimetsa roll, riigimaa roll, sest RMK tegelikult ei olnud ainult riigimetsa, vaid ka teisi ökosüsteeme meie riigimaal. Riigimetsa ja maa roll on ollagi see sama puhverdaja ja täita neid ülesandeid, mida eraomanikele on raskem panna, näiteks taastada kahjustatud ökosüsteeme, tunda ja kaitsta vääriselupaikasid hoida ja kujundada ka ruumiliselt maastike nõnda, et nad on vastupidavad. Toon tähelepanu alla ka kliimaministeriumi poolt suvel RMK-le saadetud omaniku ootused, mis väljendavad tegelikult päris hästi neid ootusi, neid laiasid ootusi, mida ühel riigil võiks oma suure pindala majandajale olla, täites nii neid erinevaid vajadusi, ökoloogilisi, majanduslikke, sotsiaalseid. Viiendaks, lihtsalt kordan üle, vanamets, selline põline mets ei ole meie vaenlane, ka siis, kui tema süsiniku sidumise võime pisut kahaneb, kuigi mitte heitjaks, sinna meie metsad ei ole jõudnud ja neid näiteid on väga vähe. Aga vanad metsad on lisaks süsiniku sidujale ka süsiniku laod ja suured elurikkuse hoidjad. Nii et sellist nagu ristikäiku vanade metsade vastu tuleb kindlasti vältida, nagu me vahepeal siin kuulnud oleme. Aga nüüd ma toon esile siis viis punkti, milles ma näen lahendusi ja mis on tegelikult ka siin täna mitu korda üles tulnud, mitte kõik need võib-olla, aga mille üle me siis oleme ka nüüd mitmeid kuid nuputanud. Esiteks, metsaandmed ja andmed tervikuna on tõusnud siin nii täna siin mitu korda üles, siin samas arutelu, eelmine arutelu, mis oli paar nädalat tagasi majanduse teemadel, ka seal ettekandja tõstis üles vajaduse andmete järgi, mille osas on kindlus. Meil on täna endiselt riiklikes andmetes, riiklik andmete kogunemisel kohti, kus metoodika pole piisavalt lahti kirjutatud, nii et oleks võimalik aru saada, kuidas see ikkagi tekis. See ja loomulikult peab lõppema ja see tekitabki usaldamatust. Ja üks hetk me võiksime ja üsna kiiresti võiksime jõuda olukorda, kus meil ei teki vajadust ühegi alternatiivse hindamise järgi, sest et riigi enda andmed on niivõrd usaldusväärsed, kontrollitavad, läbi käidavad, mõistetavad. See on see valdkond, mille osas töö nüüd käib. Saan ise olen sellesse sisse pisut vaadanud, aga valdkond on keerukas. Toon ka esile riigikontrolli kevadise aruande auditi, kus riigikontroll vaatas Natura elupaikades toimuvaid raieid, tegi päris tõsiseid etteheiteid riigile, aga seal hulgas selles riigikontrolli auditis oli ka peatükk andmetest tervikuna, mis väga hästi avas samuti selle segaduse, millega puutuvad kokku ju mitte ainult need, kes kuulavad, mis asi siis meie metsaga toimub. Segadus ei ole vaid nende peas, vaid ka nende peas, kes sinna tõsiselt sisse vaatavad ja püüavad aru saada, kuidas see kõik on kokku tulnud. Üks võib-olla selline kurioosne näide, millesse ma eile püüdsin ise neid numbreid siin kokku lüüa, et see range kaitse on siin mitut korda ka läbi käinud, et kui palju siis ikka ranged kaitset on. Ranged kaitset Eestis, seda sama terminit kasutatakse väga mitmes tähenduses. RMK-l on oma range kaitse termin, nad tõepoolest on lisaks riiklikule süsteemile võtnud ka omalt poolt alasid, kus nad tegelevad
sellise metsa, säästlikuma metsamajandamisega või siis puhta hoiavad neid oma kaalutlustest lähtuvalt ja loevad neid samuti range kaitse alla. SMI põhjal, see sama statistiline metsainventuur, omakorda hindab ranget kaitset ja üleüldse kaitset ja paiskab ka, paisatakse ka selle kohta pressiteateid avalikusele. SMI põhjal oli range kaitse 2007. aastal ligikaudu 14% metsamaast, 14% metsamaast aastaks 2022 oli see tõusnud 18% metsamaast, plus miinus 8%, sest tegu on ikkagi statistilise hinnanguga. Statistilist hinnangut anda sellistele andmetele, mille kohta meil on ju kaardikihid olemas, on umbes sama hea kui küsida tänaval 500 inimeselt, kas sa kuulud riigikokku ja siis püüda selle põhjal arvutada, mitu liiget on meie riigikogus, kuigi me enam-vähem hästi teame, kes siin on ja kui palju neid on. Samamoodi me teame, kui palju meil on kaitstavaid alasid, millel on range kaitse, mis on sihtkaitsevööndid, kas looduskaitse aladel, püsielupaikades, mis on reservaadid. Kui need kokku lüüa, mis täna on kaitstavad range kaitsega, siis aastal 2017 oli range kaitse all Eestis 9% metsamaast ja 2022. aastal 11% metsamaast. Nõnda on see segadus lihtne tekkima, kui erinevatest asjadest räägitakse samade nimedega, mõeldes nendest erinevaid nii-öelda sõnumeid. Selline olukord loomulikult peab lõppema. Teine punkt andmetele lisaks. Üks valdkond, millega me kindlasti tuleb edasi minna, ongi seotud siis ka raiete, metsaandmete sellise digitaliseerimise ja kaugseire sissetoomisega kogu sellesse süsteemi, mida Kasko hästi kattis ning valdkonnaga, et see kõik metsaga toimuv oleks nii füüsiliselt, need andmed jookseksid riigile kiiresti kokku ja oleks hästi analüüsitavad, kui ka siis sellises statistilises, nii SMI raames, LULUCEFi raames, üleüldse metsastatistika raames, need andmed oleksid ühtsetel alustel arusaadavad ja metoodikad hästi lahti kirjutatud. Teiseks, metsade puhul ruumiline planeerimine edaspidi peab paranema võrreldes tänasega. Ehk siis täna on meil selline metsa ja üleüldse maastike kujundamine, ütle juhusepõhine, aga tulenevalt siis nendest kriteeriumitest, mida me seame, eks ole näiteks metsamajandamisele, kuna võib, millise diameetri juures kui vanalt. Aga ruumiline planeerimine aitab meil lahendada juba päris mitu ülesannet. Nimelt looduskaitse liigid saavad hästi elada siis, kui neil on loodus toimida siis, kui ruum on nende jaoks hästi disainitud. Et vanasid metsasid on igas maastikus, kus nad saavad käituda selliste levikualadena. Meil on olemas erinevaid nii-öelda rohevõrgustiku elemente, millele juhtis ka tähelepanu hiljuti riigi kohus, kus on vajalik siis targemalt tagada, et ka raiete puhul nendel samadel rohevõrgustiku aladel endiselt toimiks ka see rohevõrgustik ise, ehk siis liigid saaksid levida. Kolmas, meil on vajadus tutvustada ja rakendada ja toetada mitmekesisemaid metsamajandamispraktikaid. Asko ütles sellise lause nagu metsamajandamise ja üleüldse maakasutuse polariseerumine. Meil on kas rangekaitse või siis laseme nii nagu soovime, aga hästi palju vahepealseid võimalusi on ka. Ja see on just see komponent eriti selles rangekaitse ja mittekaitse vahelisel 20%, kuhu me võiksime jõuda tõepoolest, kus me rakendame, toetame, motiveerime inimesi rakendama mitmekesiseid metsamajandamispraktikaid. Püsimetsandus on läbi käinud terminina looduslähedasem metsamajandamine, kus jälgitakse hästi neid elemente. Kahalade, siis kodumetsade parem planeerimine ja selline säästlikum majandamine
ka metsaseadusesse peab tekkima selliseid võimalusi. Ma vabandan, professor Helm, ma ei tahaks teid katkestada, aga ettekandeks ette nähtud 15 minutit on läbi. Ja... Saingi läbi. Et, kaks et punkti me, veel sellest puudutan. Just. Et ma loodan, et kõikide nende küsimuste jooksul on võimalik ka need punktid ära rääkida. Et kuna siin on tõesti väga palju küsimusi juba registreerunud, et hakkame küsimustega pihta, et Rain Epler on siin pikalt ootel olnud. Rain Epler, palun. Ei, ma siin kuulasin ettekan, et mis ma ikka pikalt ootel olin. Mul on kaks küsimust, lugupeetud professor Helm. Esimene on selline võibolla lühem, et professor Lõhmus ütles, et talle ei ole näidatud ja ta ei tea ka ühtegi kolleegi, kellele oleks näidatud neid LULUCF-i arvutusi, et kust see äkiline muutus siis tuli sidumisest heitjaks, et teie nüüd olete seal majas sees, et teie peaksite neid andmeid nägema, et kas te olete näinud ja võibolla siis seletate lahti ka siis muutusmetoodika. Ja teine on jälle andmetega seotud, et te 18. juulil Delfi roheportaalis olete öelnud, et Tartu Ülikooli loodusteadlaste hinnangul oleks paslik üle vaadata, ega praegused kuivendamismeetmed põldudele ja metsadele rohkem kahju kui kasu ei tee. Kuivendame jätkuvalt hoogsalt metsasid ja põllumaid, just kui meil oleks liiga märg nagu Tammsaare ajal. Kui tingimused on olulisel määral muutunud, juba aastaid aurab Eesti rohkem kui juurde sajab. Et kas te siin saate anda nüüd mingi andmestiku, millele te tuginete, sest keskkonnaagentuur ütleb, et tegelikult on aurumine viimased 60 aastat keskmisen enam-vähem sama, aga sademeid on rohkem. Et millised andmed siis teie väidete aluseks olid? Aitäh! Alustan sealt tagantpoolt, siis saan selle ära klaarida. Tegu oli lausega, milles oleks pidanud sees olema ka kohati ja piirkonniti ja periooditi, et meil on tõepoolest Eestis, no nii juhtub, kui ei ole võimalik läbi lugeda neid tekste, millest telefoni teel räägitakse, aga tõepoolest kuivendus on mul neljanda punktina siin ka välja toodud, kuivenduse teema on äärmiselt kriitiline selle poolest, et Eesti ja ütleme kliimamuutuste valguses meil muutub päris palju. See, mis muutub, on ootamatu, aga üks ja teadmata, aga üks on selge, et need ootamatused ootavad ees. Et see on võibolla see kliimamuutuste kõige sellisem suurem kokkuvõte, et meid ootavad ees ootamatused. Ootamatused olid näiteks 2018. aasta põud, mis kahandas Eesti teravilja saagikust hektari kohta ligi 40%. Kujutame ette, et sellised aastad kestavad mitu aastat järjest. Need samad põuad, mis on loodusele ka ootamatud, mõjutavad samamoodi metsade toimimist, võimendavad haiguspuhanguid. Targem kuivendussüsteemide nii-öelda modifitseerimine sellisel moel, et esiteks vaadata üle, kas need samad tamsaaraegsed praktikad ikkagi täna kehtivad, on äärmiselt vajalik. Meil on suur osa meie heitest, on kuivendussüsteemidega seotud ja suur osa elurikkuse näitajatest on samuti seotud selle sama kuivendamisteemaga. Nii et siin on palju valdkondi, mis lahendamist vajavad, et nii nagu siin illuti just Madis Kallas ka välja tõi, et tegelikult tuleb vaadata, kas samamoodi saab edasi minna või mitte. Ja teine küsimus oli seotud, esimene küsimus teie pöördumises, aitäh, oli seotud, et kas ma olen saanud neid andmeid. Just, kas ma olen saanud LULUCF-i metoodikat lähemalt vaadata, siis minu vastus on see, et töö selles valdkonnas, et see metoodika kogu protsessina oleks niimoodi, et seda me veel ootame, et me näeksime tervikuna seda kogu andmete kogunemise metoodikat alates sellest, kui näiteks metsaandmed jõuavad SMI raames keskkonnaagentuuri välitöödelt, et milliste sammudega, millise metoodikaga täpselt need andmed liiguvad, kuidas nad jõuavad ja millisena nad jõuavad LULUCF aruandusesse. Vastus sellele on see, et see hetk ei ole veel käes, kus selline selgus oleks, et kuidas täpselt need andmed on liikunud. Aitäh! Helja Pikhof, palun! Aitäh! Suur tänu teile väga sisuka ja hea ettekande eest, et oli huvitav kuulata. Aga küsimus, et milline on teie arvamus lageraietest, piiranguvööntitest ja kuidas peaks piiranguvööntites metsaraietega edasi minema? Ja, piiranguvöönd
võiks olla kaitseala. Kaitseala selles tähenduses, et, et seal kehtivad teistugused ja säästlikumad reeglid kui mujal. Ma arvan, et lageraie oleks piiranguvööndites mõistlikum asendada teistuguste metsamajandamisvõtetega. Need samad mitmekesisemad metsamajandamispraktikad võikski sisse tuua selleks, et meil oleks rohkem võimalusi liikuda, mida Asko ka välja tõi sellise jagatud hea looduskasutuse suunas, et kõik ei ole keelatud, vaid saab toimetada, aga reeglipäraselt loodussõbralikult inimese enda sõbralikult samuti. Nii et erinevad raieviisid, mis ei ole otseselt lageraied, võiksid olla need, mis piiranguvööndites võiks olla pigem eelistatud. Muidugi igal kaitsealal on oma kaitseesmärgid, nii et kohati võib olla ka lageraie vajalik näiteks mingitel looduskaitselistel eesmärkidel väiksemas mahus, aga üldreeglina mitte. Aitäh, Igor Taro, palun. Aitäh, hea juhataja, austatud ettekandja. Ma planeerisin küsida hoopis muud küsimust, aga ma jätan selle teiseks korraks ning kujunenud olukorras ma küsiks hoopis nii. Mis olid need kaks punkti, mida te ajapiirangu tõttu ei jõudnud meile ära rääkida? Et võtke palun see aeg. Aitäh. Aitäh. Teine neljas punkt mul oligi seotud, kuivendamisega, et sellele ma sain natukene seda avada. Tänu Rain Eplerile, aitäh. Et kuivendamine tuleb, et sellel on märkimisväärne mõju. See mõju on olnud alahinnatud. Siin on palju lahendusi, nende kallal töötatakse ja tegelikult see valmidus. Täna on aeg küpseleks, et kuivendustemaatika üle vaadata. Ja viienda punktina tahtsin tuua esile selle, mida ka mainis Mikk Marran, et tulevik on selline, et vaadates nagu Eesti metsamaad ja metsamaa kasutust, on selge, et võib-olla on seni lubatud ja need signaalid on olnud just kui nagu ressursi rohkemale tulevikule, kui täna lahti koorub meie ees just selle puidu ressursi osas. Et hästi oluline on hakata mõtlema, et kuidas vähemast saab rohkem ja millised siis on need hoovad, mis tõepoolest võimaldavad neid erinevaid metsast saadud hüvesid kaasa arvatud siis puitu hästi oskuslikult väärindada. Et mul olid, ma pikalt ei taha, see ei ole minu forteega valdkond sellesse minna, kuid päris sellest ei pääse ka, et seda valdkonda ju vaadata kogu selle majandamise, metsamajandamise tsükli jooksul. Ehk siis selge on see, et massiga Eestis ei löö, et kuidagi me peame leidma lahendusi oma ressursse kasutada säästlikumalt ja hästi väärindada. Nii et see viies punkt oli seotud sellega, et tegelikult vajab ka see majanduspool kindlustunnet, mis omakorda on seotud esimese punktiga, et need andmed, mis seni on olnud lahtised, andnud segaseid signaale, peavad saama korda ja andma selle pikaajalise turvatunde igale eestlasele, igale metsas toimetajale samuti. Züleyxa Izmailova, palun. Austatud Riigikogu esimees ja ettekandja, minu küsimus tegelikult lähebki teie vastusega natuke kokku. Et te ütlesite ennist, et mitmekesisus on vastupidavuse ema. Et mis teie arvate, kas sarnasel põhimõttel võiks suurendada ka Eesti ettevõtete, seal hulgas ka riigi ettevõtete ja majanduse vastupanu võimet tervikuna, tuues nende ettevõtete nõukogudesse lisaks ettevõtjatele ja poliitikutele ja majandusekspertidele ka ökolooge ja loodusteadlasi? Aitäh! Aitäh! Jah, miks mitte? Ma arvan, et see teadmine täna on olnud puudu. Me näeme seda, et või ma üleüldse vaatan nagu õppejõuna, näiteks vaatan, milliseid
millise nii-öelda hariduspagasiga inimesed lahkuvad kas keskkoolist või ka tegelikult ülikoolidest laia maailma, siis selle just see globaalmuutuste, selle suurte megatrendide olemusest on ikkagi väga napparusam kohati. Et see puudub meie sellises üleüldises koolisüsteemis veel ja nii minu arust liiguvad inimesed ellu ja hakkavad ka juhtima ettevõtteid, hakkavad planeerima oma tegevusi poolenisti olemata kursis nende protsesside olemusega. Et kui on võimalik täiendada oma otsustusprotsessi nende inimestega või nende teadmistega, selleks ei pea otse inimene olema, võib ka ise ju koolituda, mis hakkavad ja juba kujundavad, eks ole, meie maailma, siis seda kindlamalt võib iga ettevõtte, iga tootmine ennast tunda, mida paremid ette näeb. Ja seda arvan küll. Priit Sibul, palun. Aitäh, austatud Riigikogu esimees ja ettekandja. Mul on küsimus selle sama esimese punkti kohta, mis puudutab andmeid. Te olete mitmel korral avaldanud lootust, et need andmed saavad selliseks, et iga metsas toimetaja saaks nii-öelda pädevad andmed, aga ma ei saa aru, millel see entusiast põhineb või õigemini. Kas te olete aru saanud, milles see probleem on, et need andmed on sellised, et iga üks saab neid meelepäraselt tõlgendada ja toimetada, et meil ei ole seda ühest arusaamist ja sellest tulenevalt on minu meelest ka väga palju seda kismat ühiskonnas kuni lõpuni selleni välja, et meil oli vaja teha alternatiiv metsa hindamine, mida ei oleks vaja olnud kumus korras. Ja teine aspekt seal sama andmete kohta on see LULUCF-i kohta, et ma ei saanud ka sellest teie vastust arut, et hea kolleeg Klaassen küsis, et aastaid näidati, et meil seob, siis üks hetken me sidund ja nüüd ütlesid, et alles käib väljal töö, aga tegelikult andmed juba näitavad, et enam ei seo, et mis siis juhtus? Aitäh. Ja eks need andmed ju ikka näitavad protsesse ja kui pikka aega sidus täna enam ei seo, siis mingisugused tegurid, no need on seotud valdavalt seda dünaamikat modifitseerib või kujundab raiemaht ja raie ja metsas oleva biomassi kogus, et see on põhjuseks, miks on metsamaa ja üleüldse ja metsamaa siis heitjaks saanud. Ehk siis kui metsatagavara langeb, siis see biomass peab kuskile liikuma, et antud juhul siis on ta liikunudki süsinikuna, süsihappegaasina atmosfääri ja sealt seda siis ka see sama arvestus näitab. Millele ma tähelepanu pöörasin oli see, et päris nagu ka Asko välja tõi, et päris sammult seda metoodikat jälitada veel ei õnnestu, et teada saada, et millised seda tõi ka see sama riigikontrolli audit välja, et millised sammud täpselt on nende metoodikate kujunemisel aluseks olnud, et siin kaasa arvatud, et milliseid mudeliparameetreid on kasutatud, kuidas ja kuna neid on vahetatud, et see on natukene see koht, kus seda täpsustust on vaja, aga ja ma kordan selle üle, et mina ei väida, et need andmed on valed, nad lihtsalt peavad olema nii läbipaistvad ja usaldusväärsed, et nad on kõigil arusaadavad. Et kui riigikontroll küsib, kuidas nad on kujunenud, ta saab täpselt selle ülevaate, kuidas need andmed on kogutud. Selle kohta on see info kõik olemas, et sinna tahaks jõuda. Aga selles suhtes mina seda kivi kindlasti kuskile kapsaajada ei viska, et just kui need valed oleks, nad väljendavad päris tõenäoliselt seda, mis sünnib. Küll aga veel võin öelda, et hetkel käib ka ringiarvutus, ehk metoodika vahetus tõepoolest, et neid metoodikaid, kuidas seal LULUCF-i raames arvutada, neid saab rakendada mitmeid, et Eesti nüüd testib ka teist sellest suuremat metoodikapaketti, mille tulemused veel alles kujunevad. Nii et võib ka siin muutusi tulla.
Kolleeg Helle-Moonika Helme, palun. Ja aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees ja väga lugupeetud Aveliina Helm. Et tegelikult ma tahtsin, te olete nii hea poolluduslike koosluste spetsialist ja nende kaitsimise suur toetaja, tegelikult ma alguses tahtsin teile kohta küsida, aga kuna te olete ka kliimaministeeriumi ametnik ja vastasite Rain Epleri küsimusele, et kliimamuutuste kontekstis meil seisavad ees ootamatused, aga samas jälle millises ulatuses ja mis üldse tuleb, seda te ei tea. Ja minul on nüüd mure, et kui teadlased ka lihtsalt sedastavad, et me peame valmistuma ootamatusteks, ootama ootamatusi, sest meil on mingi väidetav kliimakriis, siis see kahjuks annab, te saate ise ka aru, et see tegelikult annab teatud blanko veksli poliitikutele teha ideoloogilisi samme, mis ei pruugi tugineda teadusele, vaid hakkavad tuginema hirmutamisele. Et minul on nüüd selles osas mure, et äkki te võtate kuidagi neid hirme maha ja lihtsalt ikkagi räägiksite, et mis seal kliimaministeriumis siis tehakse ja mis suunas nagu minemas ollakse. Aitäh. Suur tänu küsimuse eest. Ma täpsustan, ma ametnik ei ole. Annan ainult nõu. Yeah. Aga seoses kliimamuutusega võin rääkida loo tänavuse aasta aprillist, mil kliima näitajad, globaalselt mõõdetud kliimanäitajad, näiteks atmosfääri temperatuur ja meretemperatuur hakkasid ootamatult kiiresti tõusma satelliidi andmetele tuginedes. Tõusid oluliselt kõrgemale kui pikaajalised mitmekümnete aastate jooksul vaadatud keskmised, tõusid kõrgemale kui keegi oskas nagu sel hetkel oodata või karta. Me siia maini analüüsime, miks kõik teadlased analüüsivad, millest selline suur hüppe juhtus meie kliimasüsteemis, mida me selle aastal näeme. Osaliselt on see seotud El Niñoga, mis vaiksel ookeanil kujunes, osaliselt võib-olla millegi muuga, mida veel uuritakse. Aga see, et kliimamuutus toob meile kaasa kohalikul tasemel prognoosimatuid ootamatusi, on lihtsalt üks fakt. Me ei saa iga aastasi sündmusi ette ennustada. Kuidas? Jah, ei, et näiteks see sama 2018. aasta põud, mis meid rängalt mõjutas, see on laias laastus ootamatus. Mida saab öelda, ongi see, et ootamatuteks tuleb olla valmis ja neid riske läbi sellise kohanemise võimalikult palju leevendada. Et need riske saab kaardistada, väga oluline on nad ära kaardistada ja nendele sellised vastupidavust nii majanduse kui ka meie kõikide eluliste süsteemide vastupidavust tagavad mehanismid juurde luua. Ehk siis puhverdada ja puhverdada ootamatuste vastu. Näiteks, jah, ja küsisite, et millega tegeleme, et see sama erinevate hädaolukordade kaardistamine ja nendele vastuste välja mõtlemine või välja töötamine on kindlasti üks selline suur ülesanne ka kliimaministeriumi ees, et olla valmis. Joko Alender, palun. Ja aitäh, austatud esimees ja Aveliina. Puudutasid elurikkuse teemat ja ütlesid ka selle iluse lause, et mitmekesisus on vastu pidavuse ema. Aga mulle tundub, et me hakkame enamus aru saama süsiniku sidumise tähtsusest ja sellest, et on vaja seda mõju kliimale nagu paljude meetmetega parandada, et see on inimesele ikkagi oluline. Aga miks on see elurikkuse hoidmine, need miljon liiki, mis on ohus? Aga mis see meid liigina puudutab? Mulle tundub, et selle koha pealt meil täna ei ole seda aru saama. Kas sa natuke avaksid? Aitäh! Mm-hmm. See on täiesti selline suur tänu, selline baasiline küsimus, milleks meile loodus ja toimivad ökosüsteemid. Ilma sellise hästi funktsioneerivate ökosüsteemideta me tegelikult kaotame ja seame ohtu need protsessid, millest me nähtamatult
täiel määral sõltume. Alates aineringetest, alates vee reguleerimisest, magevee puhastamisest, kuni atmosfääri hoovusteni välja. Maa ilma eluta või siis väga vähenenud elurikkusega on tõenäoliselt nagu üks mitte töötav mootor, mis on katki. Kõik toimivad protsessid, kaasa arvatud näiteks mulla viljakus, ei ole mitte mingisugune ise enesest mõistetav nähtus, mis on lihtsalt meie elukeskkonnale iseloomulik, vaid nad kõik on seotud meid ümbritsevate liikide, nendega seotud protsessidega, nende sellise toimimisega. Muld ilma eluta on ilma seal olevate liikideta on lihtsalt liiv või savi. Aga elurikkuse suunast ma võib-olla liikide sellisest mitmekesisusest mitte tähtsam, aga võib-olla kõige selgemini mõistetavam ongi see erinevate funktsioonide, omaduste rohkus, mis meile selle mitmekesise ja vastupidava maailma tagab. No kas või näiteks toome siin tolmeldajad, et põllukultuuregi, meie põllukultuure rääkimata looduslikest liikidest tolmeldavad tuhanded, väikesed erinevad kiletiivalised, ka mõned teised liigirühmad. Nende mitmekesisus on vajalik selleks, et oleks tagatud kogu see tolmeldamisprotsess. Kui me nüüd rehitseme nendest süsteemidest liike vähemaks, siis me sellega kaotame osa looduse funktsioonidest. Ja nii palju targad me nüüd küll ka ei ole, et öelda, et jah, need 10 liiki me võime säilitada, aga need ülejäänud 90% võime lasta välja surra või siis oma maastikest ära kaotada. Me lihtsalt ei tea, kuidas maailm muidu toimiks. Nii et elurikkus on meie sellise meie kogu selle elukeskkonna toimimise lahutamatu osa. Nii funktsioonide mõttes kui ka aina rohkem teame seda, kui tähtis see on meie enda sellisele inimese enda füüsisele ja vaimsele tervisele, et kas või meid ümbritsev linnade elurikkus. Nii et siin on selliseid hästi baasilisi teemasid. Ma julgustaksin tutvuma Inglismaal tehtud, Suurbritannias tehtud Das Gupta raportiga 2021. aastal, kus siis Suurbritannia oli vist rahandusministeerium, kes tellis aruande teemal, kuidas loodus mõjutab majandust ja milline on looduse kahjustumise mõju meie võimele seda majandust tugida. Ja seal on väga tõsised, väga märkimisväärsed argumendid välja toodud, mis näitavad, et kahjustades loodust kahjustame me ka enda võimekust siin hästi toimetada. Anti Allas, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja ja ettekandja, ka minu poolt aitäh ettekande eest, aga sooviks küsida seda, et võib-olla omate ka seda ülevaadet, et kuidas selle metsade siis nagu süsiniku sidumisega praegusel hetkel või ajas on olukord meie naabrite juures ja milliseid koostööid selles suunas nendega toimub? Just, aitäh, suur tänu. Jaa, et no Soome seisab natuke sarnaste väljakutsetes kui meie, et vahepealsed aastad on metsakasutuselt olnud väga intensiivsed. Eks seda on tagant lükanud ka see sama, noh, siin Eestis samuti ka Euroopa Liidu tasandil siis biomassi kasutuse soodustamine ja need ja noh, üleüldse suurem vajadus siis nii-öelda biotoodete järgi, et majand Soomes nad seisavad sarnase küsimuse ees, et kuidas nüüd liikuda siis sellise rohkem süsiniku siduva metsamajandamise suunas või üleüldse maakasutuse suunas. Koostöö osas
noh, nende tänane valitsus Soomes on seadnud endale ka teistsugused eesmärgid, nad tahavad ka proovida tehnoloogilisemate lahendustega kuidagi seda süsiniku sidumist parandada. Selles osas ma arvan, et ma tean, et meil koostööd vist hetkel ei ole. Küll aga meenutaksin ühte märkimisväärset üritust. Mis see tähendas? See tähendas, et meil on 30 sekundit küsimuste vastuste vooru lõpuni. Ah, vabandust. Palun lõpetage vastus ära, siis me peame edasi liikuma. Et käisime suures Mikk Marraniga ja RMK Kliimaministeerium ja Eestimaa Looduse Fond käisime koos Soomes vaatamas püsimetsanduse võtteid ja see osutus küll üsna valgustavaks ja vägagi tulemuslikuks käiguks. Nimelt nad seal Soomes on otsustanud poliitilisel tasandil, et osa metsadest, osa uuendusraietest peab olema läbi viidud püsimetsanduse võtteid kasutades. Käisime tutvumas, millised on nende toimivad praktikad, kuidas toimub uuenemine pärast püsimetsanduse rakendamist. Nad tegid seal väga ohtralt mõõtmisi, süsiniku mõõtmisi, näiteks olid tuvastanud, nagu ka Asko välja tõi, et just turvas muldadega kuivendatud metsade lageraie on erakordne süsiniku heitja, samal ajal kui näiteks püsimetsanduse võtteid rakendades saab seda heidet oluliselt kahandada. Nii et selles vallas praktilisest küljest need koostööd käivad ja ka ma tean, et ka Riigimetsa Majandamise Keskus toimetab aktiivselt selles vallas. Suur tänu, professor Aveliina Helm, nii ettekande kui ka vastuste eest. Ja head kolleegid, arutelu algataja palub juhul, kui arutelu ei lõppe kella 13.00 ja praegu on näha, et meie ajakava on nihkes ja me ei lõpeta kella 13.00 ära. Et arutelu algataja palub pikendada istungit päevakorrapunkti ammendumiseni, kuid mitte kauem kui kella 14.00. Ja me asume hääletamise ettevalmistamise juurde. Ja Helle-Monika Helme, palun. Ja aitäh, et kuna te ütlesite, et me asume hääletamise ettevalmistamise juurde, ilmselt meil toimub siis ka hääletus, siis ma võtaksin ka enne seda hääletust 10 minutit vaheaega korraliselt, nii nagu 10 minutit vaheaega, nii nagu EKRE fraktsioon palub. Ja siis tuleme hääletama, aitäh. Mina arvasin, et te tahate ikkagi kliimaarutelu.
Lugupeetud Riigikogu, panen hääletusele Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni ettepaneku pikendada tänast istungit päevakorrapunkti ammendumiseni, kuid mitte kauem kui kella 14.00. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ettepaneku poolt on 36 Riigikogu liiget, vastu 12, ettepanek leidis toetust. Ja me jätkame siis tänast arutelu kuni päevakorrapunkti ammendumisene, kuid mitte kauem kui kella 14.00. Helle-Monika Helme, küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Jaa, et meil siin tekis selline segadus, et ma oleks hea meelega tahtnud selle segaduse ära klaarida enne, kui me läksime hääletuse juurde, et kas päevakorra punkti või päevakorra ammendumiseni. Ma lugesin väga selgelt päevakorra punkti ammendumiseni. Päevakorra punkti. Ehk siis me jätkame olulise tähtsusega riikliku küsimuse arutelu. Aga aitäh. Ja järgnevalt palun siia Riigikogu kõnetooli Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni liikme Tiit Marani. Ettekande pikkus kuni 15 minutit ja ka sellele järgnevate küsimuste ja vastuste jaoks on ette nähtud kuni 15 minutit. Tiit Maran, palun. Ja aitäh, hea austatud eesistuja ja austatud kolleegid saalis ja kõik muud kuulajad läbi meediakanalite. Tänane hommik on olnud pühendatud riiklikult olulise küsimusega teemale, mis kätkeb ennast lühikses nelja tähelises sõnas mets. Ja seda väga mitmest erinevast aspektist on juba käsitlenud eelkõnelejad. Me oleme saanud päris hea ülevaate sellest, milliseid muutuseid on teinud RMK, samuti suurepärase sissevaate varasematel aegadel metsateemas toimunust ja lõpuks ka siis seda, millises kontekstis praegu kliimaministeerium näeb kõike seda, mis on puudutab metsa. Aga miks just mets ja miks just praegu? Eks ikka sellepärast, et metsa teema lähimatel kuudel siin meie saalis saab olema üks oluline teema. Siiski, lubage mul sissejuhatuseks olla natukene üldisem, võib-olla ka võiks öelda filosoofilisem, ja käsitleda keskkonda ja sellesse suhtumist meie kultuuris natukene üldisemas kontekstis. Võib vast öelda, et tänane päev, kus me oleme, kätkeb endas seda taaka, mis on kogunenud meie maailma nägemisse tegelikult aastasadade jooksul. Sest kui minna ajast tagasi kuskil 300-350 aastat sinna, kus valgustusajas sai paika pandud meie ühiskonna põhialused, nende lahti mõtestamine ja ka majanduspoliitiline mõte, siis selle mõtte loojad tegelikult on keskkonda alati käsitlenud kui midagi, mis on lõputu, kus saab lõputult võtta ja ka karistamatult võtta. Nii mõtlesid Thomas Hobbes, John Locke, kes teatavasti ütles, et väärtust loob ainult inimkäsi, kui ka Adam Smith. Me võiksime ju väita, et see, mida nad omal ajal mõtlesid, praegusest vaatest on vale, aga see oleks väga vägivaldne mõtlemisviis, sest kindlasti omas ajas siis, kui inimene oli oma mõõtmetelt, oma toimetamiselt väike võrreldes kogu ümbritseva keskkonnaga, oli selline mõtteviis õigustatud. Ja toonase majandusmõtte loojatel kindlasti oli toonases ajas käsitlemises õigus seda keskkonda lõputuna käsitleda ja pakkuda välja idee majanduslikust progressist, rääkimata selle piiridest ja ka kasvust. Kaeldamatult need kolm meest kõik olid ääretult targad mõtlejad ja võiks ju küsida, et kas siis meie majandusmõtte loojad ei näinud tulevikus mingeid piire progressile keskkonna kasutamisena. Vabaturu mudeli looja ja toreda nähtamatu käe võrdkuju looja Adam Smith on oma põhiteoses uurimus riikliku rikkuse
iseloomust ja põhjustest siiski märkinud, et see, mida me nimetame majanduslikuks progressiks, saab toimida ainult nii kaua, kui keskkond sellele piirid ette seab. Adam Smithi arvates oli selle piiride jõudmine nii kauge tulevik, et sellega ei olnud vaja arvestada. Ja kindlasti selles ajas, kus ta oli 250 aastat tagasi, võis ta nii mõelda. Kui me vaatame tänapäeva, siis olukord on teistsugune. Mis sellest tuleneb? Sellest tuleneb ikka eelkõige see, et nende aastasadade jooksul kinnitustunud arusaamad ühiskonda mõtlemise arhetüüpidesse vajavad ümber mõtestamist ja muutmist. Ja mõistagi see on keeruline. Aegalt leiab väljendust, et me peame kasutama talupoja tarkust. Talupoja tarkus on väga hea asi, aga ainult siis, kui süsteemid on stabiilsed ja otsustuste tegemisel võib tugineda varasemale kogemusele. Aga kui me oleme ajas, kus piirid on käes, siis paratamatult peame me mõtlema selle peale, kuidas tekitada uus talupoja tarkus. Näiteks sellest, mis arvestab, et piirid, elukeskkond on meil ette seadnud kõikidele meie ettevõtmistele ja sellega peab üle aegade üleselt arvestama. Võib ka muidugi mitte arvestada ainult, et need piirid ju jäävad ikkagi alles ja järsult nendeni jõudmine saab olema väga valulik. Paratamatult kõik see üldine, mida ma olen rääkinud praegu, kajastub ka kõiges selles, mis on oluline ja käegekatsutav meie vahetus toimetamises, sealhulgas ka metsa haldamises. Kui me räägime Eesti metsast, siis paratamatult on see elukeskkonna sünonüümiks kujunend. Ja pikaajaline kestlikus metsa puhul on loomulikult täpselt sama oluline kui keskkonna puhul üldiselt. Pärast taas iseseisvuse saavutamist on metsasse puutuv paratamatult teinud päris suuri uperpalle, mis päris hästi kajastus ka tegelikult Asko jutus. Kõige selle käigus, kuidas me sisenesime euroopaliku elukorraldusse ja tegime aegalt otsustusi, mis võisid olla adekvaatsed hetkevaates, aga võimalik, et mitte väga mõistlikud pikaajaliselt ei majanduse, kultuuri ega ka elukeskkonna mõttes. Metsatemaatika puhul tegime ilmselt tuleviku väärtust allaindlust hetkeväärtuste tarbeks ja sellest küllab ka see, mida võiks nimetada ühiskonda lõhestavaks metsasõjaks. Suur vastandumine. Loomulikult ei tähenda suur vastandumine, et keegi on paha ja keegi on hea. On vaid erinevad arusaamised, mõistmised, ka huvid. Praegu on aeg on selline, kus me võiksime leida ühisosa. See oli vist Avelina ettekandest toodud välja, et me elame tegelikult erandlikus ajas, kus me võiksime vaadata tagasi ja leida mingi ühisosa. Luban endale poetilist väljasendust, et võimalik, et praegu see on aeg, kus me võiksime jõuda põlvkondade ülese rahvusliku kokkuleppele selles, kuidas me käsitleme metsa kui oma rahvusliku vara kõikides tema funksioonides. Selleks on vaja riigimeheliku otsustust. Sellist, mis ei vaata ainult praegust hetke, aga ka tulevikku. Metsatemaatika on väga keeruline. Me nägime seda eelnevatest ettekannetest, aga erinevatest seisukohtadest, erinevatest momentidest. Ja tänu sellele luban ma endale nüüd hoopis vastupidise asjad, väga üldisest lähen ma detaili. Räägiks metsade kesklikkusest. Mets saab olla kestlik ainult siis nii oma ökoloogilistes, sotsiaalsetes ja majanduslikes suundades, kui ikkagi peetakse silmas väga pikka ajaperspektiivi. Loomulikult on see, et aegalt hetkekasu tekitab kiusatus tuleviku väärtuseid ja vajadusi alahinnata, aga see pole mõistlik poliitika. Kui me teeksime niimoodi, et alahindaksime, siis see tulemus oleks ebameeldiv majanduslikus mõttes, sest paratamatult on painav ettevõtlusele, kui ta ei tea, kui palju on tooret, kuidas see toore muutub, ette arvamatus. Täpselt samamoodi sotsiaalses mõttes, sest kui töökohad tekivad ja jälle kaovad vastavalt sellest, kuidas toore liigub, siis see tekitab paratamatult sotsiaalseid pingeid, aga ka paratamatult ökoloogilises mõttes, sest ressursi äkkimiline puudus tekitab survet
nendel aladel, mis vajavad kaitset. Väidetavalt selline tsüklilisus on meie metsade majandamisesse sisse programmeeritud nõukogude aja algaaegadest tekkinud põldude ja heinamaade metsastamisest. See võib nii olla, aga see ei saa tähendada seda, et me ei pruugiks liikuda teistsugusele kestlikule metsamajandamisele. Sisuliselt on ikkagi vajalik ühtlase kasutuse langi põhimõtte juurutamine enamus puuliikide kaupa tulundusmetsas. Tekiks selgus, metsa kestlikkus üle põlvede ja see tekitaks kindlustunde. Kestlikkusega seostub paratu ka metsavarude hindamine, seda käsitles Aveliina, ma ei taha siin väga palju detaili minna, aga selge on see, et meil peab olema täpne arusaamine, kust andmed tulevad. Ja paraku igasugused inventuurid, igasugused hindamised sisaldavad mingeid süsteemseid vigu, mis võimaldavad erinevaid interpreteeringuid tõlgendusi. Vajalik oleks võtta selline lähenemine, kus nende tõlgenduste, võimalik, et ka poliitiliselt laendud tõlgenduste, võimalused oleks võimalikult tagasihoidlikud. Teine küsimus on metskaitsealadel ja niinimetatud kahaladel. Kaitsealad on sellised kohad, kus eriti piirangu vööndis põrkub majandushuvi elurikkuse huvidega. Olukord on ju kujunenud selliseks, et uuendusraiete maht ulatub määrani, mis muutab juba sisutuks piirangu vööndi esialgse tähenduse või seaduslooja mõtte. Meie elurikkuse ja keskkonna pikaajalise püsimise seisukohalt on see lihtsalt lubamatu. Ilmselgelt on see, et selline lageraie ja ka veerraie piirangu vööndites tuleb lõpetada. Tuleks toetada kindlasti püsimetsanduse arendamist nendel aladel, aga teise poole pealt, nende samade alade peal on palju erametsaomandusi, omanikke, tuleks ka väga tõsiselt mõelda, kuidas kompenseerida seda, mis muudab ootuseid erametsaomanikele. Kahmetsade puhul põrkub kogukonna huvi majandushuviga. Ka sel puhul peaks olema kogukonna huvi see, mis on primaarne. Kuidas seda täpselt teha, kas läbi kohalike omavalitsuste või mingil muul viisil, see on juba tehniline küsimus. Kahalade puhul on ka teatud kommunikatiivne dimensioon, sest kui me kasutame seda sõna kahmetsad või kahalad, siis see sõna oma märgilises tähenduses on tühine ja kergelt alavääristav. Nii et ma usun, et me peaksime minema tagasi kas kaitsemetsade sõna rakendamisel samas mõistes või kogukonnametsade kasutamisel. Kaitsemetsad nii nagu nad olid kunagi metsaseaduse aegu. Ja viimasena tahaksin ma puudutada keerulist teemat raiemahud. See on teema, mis puudutab emotsioone, vastakaid seisukohti. Aga paraku on nii, et kui me vaatame metsastatistilise inventuuri andmeid, siis need on juba aastaid näidanud Eesti metsa kogutagavara ja metsama keskmise hektari tagavara vähenemist. See on vastuolus loomulikult koalitsioonileppes sõnastusega. Majandusmetsade tagavara ei tohi väheneda. See tähendab, et kui me jätame raiemahud samaks, siis paratamatult see varu ju väheneb. Ja see tähendab, et me tegelikult majandame hetkemetsa tuleviku arvel. Loomulikult tuleks siia juurde arvestada ka seda, et kui me nii teeme, siis sellega kaasnevad süsinikutrahvid, mis veel suurendavad koormiseid tulevik. No loomulikult võiks ju sellise tee valida, kui selleks on mingi mõistlik põhjendus, aga see põhjus peaks olema siis välja toodud ja selgelt välja öeldud hetke kasu tuleviku arvel. Kui seda ei ole, siis meil ei ole mingit muud võimalust, kui me peame otsustavalt mõtlema selle peale, kuidas vähendada raiemahtusid nii, et meie metsa üldvarud ei väheneks. Just sellisel kujul saaksid metsad tegelikult täita oma rolli läbi kõikide põlvkondade. Kuidas seda teha, see on tehniline küsimus. Lõpetuseks, mets kui toore, kui keskkond, kui kultuuriväärtus on liialt oluline selleks, et sellele seda käsitleda kitsalt oleviku seisukohalt. Vaja on sisulist, pikaajalist vaadetlepet, mis tagaks metsa kestlikkuse, nii nagu see sai juba öeldud, läbi põlvkondade. Tulen tagasi Aveliina ütluse juurde, et me elame erandlikus ajas, kus see kogemus, mis on kogunenud, seda oleks võimalik vormida millekski, mis on oluline. See kogemus on olnud osuti väga
valulik ja mis on viinud ühiskonna lõhenemiseni. Aga kui siin selles majas seda me korralikult teeksime, siis me saaksime teha otsustused, mis tagaks kestlikkuse. Nii et ühel hetkel, kui keegi esitab küsimuse, et kuidas elab Eesti mets, siis me võime öelda, et Eesti mets elab hästi ja seda pikaajaliselt. Aitäh! Aitäh, lugupeetud ettekandja. Teile on mitmeid küsimusi. Kõigepealt Tõnis Mölder, palun. Aitäh, hea istungi juhataja, hea ettekandja. Kõigepealt aitäh selle nii-öelda laia arutelu eest. Üks eestvedaja olite kindlasti teie ja aitäh teile ka teie enda sisuka ülevaate ja mõttearenduse eest. Riigikogu ülesanne on Eestis üks väheste arengukavade puhul metsanduse arengukava heaks kiitmine. Eelmine parlamendi koosseis sellega hakkama ei saanud ja see dokument on põhimõtteliselt valmis ja seisab täna sööti. Parlamendile seda üle pole antud. Mis on teie selline nägemus sellest, et kas ja kuidas sellest patiseisust välja tulla, et meil ei ole kehtivat metsandusarengukava viimased 3 aastat ja tegelikult sellega me rikume seda seadust, mida me oleme ise siin parlamendi saalis vastu võtnud. Et kas parlament peaks ise selle eelnõu algatama ja arutelu või siis B, paluma valitsuskoalitsioonile ministrile selle võimalikult ruttu meile üle anda niimoodi, et me saaksime selles ka sisulisi muudatusi teha. Aitäh. Ja aitäh, see on väga hea küsimus samal ajal. Üsna keeruline küsimus, et sellele ei olegi nii väga lihtne vastata, sest ühelt poolt on selge, et arengukava on tarvis. Samal ajal me ju teame, et see arengukava on tehtud kokku pandud märkimisväärselt tükk aega tagasi. Ja siis me olemegi selles kummalises kahvlis, et ühelt poolt me ju võiksime vastu võtta arengukava, mis ilmselgelt tegelikult praegustele ootustele enam ei vasta, või siis teine variant, et me lükkame veel selle vastuvõtmist edasi selleks, et teha teda selliseks, mis praeguses ajas ja hetkes oleks sobilik. Viimase variandi puhul on alati muidugi võimalus, et me avame Pandora laeka, et me läheme täpselt samasse tsüklisse, kus me olime varem. Kui minu isikliku arvamust kuuldes, ma arvan, et praeguse arengukava sellisel kujul vastuvõtmine oleks ilmselt suurema kahjuga kui selle mitte vastuvõtmine. Kuidas seda nüüd lahendada? Kas läbi Riigikogu, kas läbi kliimaministeeriumi? See on juba tehniline küsimus. Aitäh. Jevgeni Ossinovski, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja. Hea ettekandja. Ja teie ka oma ettekandes, nagu ka Veliina juhtisite tähelepanu andmete küsimusele, et, et andmed võiksid olla paremad ja nii. Aga selles kontekstis me näeme ka täna siin saalis, aga ka laiemalt ühiskondlikus diskussioonis, et tegelikult seda andmete mittetäiuslikku kvaliteeti tuuakse tegelikult tihti ettekäändena selleks, et lükata edasi neid otsuseid. Et kuidas teile tundub, mina ausalt öelda, küll toetades seda, et andmed võiksid olla paremad, siis üldiselt minu hinnangul on neid andmeid piisavalt erinevate nurkade indikaatorite kontekstides, et siiski saada aru väga laias laastus, et mida me peaksime metsanduspoliitikasse muutma ja mis teie vaade sellel on? Ja aitäh, väga hea küsimus. Ma arvan, et selles küsimuses on 2 erinevat aspekti. Üks see, mida puudutas Aveliina, et meil peab olema selge arusaamine, kuidas andmed moodustuvad. Ja alati oleks võimalik seda käiku jälgida, vajadusel kritiseerida või muuta. Teise poole poolt see, mida teie ütlesite, et kas meil on andmeid küllaldaselt või vähe, on olnud võimalus mul viibida nende arutelude juures, kus räägitakse statistiliseks metsainventuurist ja selle kriitikast. Minu arusaam on kujunenud nende arutelude kõrval, et tegelikult meie andmebaas on päris hea. Nende põhjal saab teha päris korralikke andmeid. Küsimus on rohkem selles, et kõikidel andmetel, andmete kogumisel paratamatult tekivad mingid vead, väga sagedasti süsteemsed vead, et kuidas vähendada neid samu tõlgendusi sellisel kujul, tõlgenduse võimalusi, mis tekitaks juurde võimalust neid ära kasutada ühel või teisel eesmärgil. Aga andmete osas ma arvan, et see, mis meil on praegu olemas, on tegelikult üsna küllaldane selleks, et nendega edasi minna. Aitäh! Heljo Pikhof, palun. Aitäh ja kõigepealt siis suur tänu sisuka ettekande eest. Et nüüd kui küsimusest rääkida, siis on eraomanike, kes soovivad oma metsa kaitse alla anda, kuid täna selget mehanismi pole, kuidas seda teha ja kas te toetate
et riik võiks rohkem siin eraomanikele vastu tulla, seda metsa osta, et seda siis ka kaitse alla võtta. Aitäh! Eks ta on kindlasti kuskil kinni majanduslikes võimalustes, aga kui eraomanik, kaks poolt, üks on see, et kui eraomanik tahab metsa kaitsta, kui see on tema isiklik huvi, siis ta saab ju seda teha, et selleks tal ei ole riigi abi tarvis. Teine pool on see, et kui ta tahab seda metsa müüa ja kui riigil on võimalus seda osta, siis kindlasti ma ei näe põhjendust, miks seda ei peaks tegema, sest ühelt poolt praeguses ajahetkes tõesti tundub, et kõige parem kaitsealade maade ja kaitsepidaja on riik, kuigi samal ajal on selles samas asjas mingi vastuolu, sest kui me võtame aluseks meie põhiseadus, siis põhiseaduses on ju kirjas, et keskkonna kaitsmine ja alaloidmine on igaühe kohustus. See tähendab ka iga eraomaniku kohustus. Aitäh. Rain Epler, palun. Aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees, hea kolleeg Tiit. Sa ise oled mõni aasta tagasi ühes artiklis öelnud, et sul on sõpru ja tuttavaid, kes majandavad vastutustundlikult ja siis on need majandajad, kes on need pahad ja tahavad kasumit. Väga mälestusväärselt on meelde jäänud Valdur Mikita, kes üsna aktiivselt võttis sõna metsade majandamise vastu, aga siis kui ühel hetkel ise suure raie tegi, siis ta ütles, et tal ei olnud selle metsaga emotsionaalset sidet. Mu küsimus on, et kas siit ei paista välja see, et nende loosungite taga, kus õilsatel eesmärkidel soovitakse kaitsta ja edendada ja nii edasi, tegelikult püütakse liikuda sinna suunas, et selline sisering või siis selline, ma ei tea, ise hakanud eliit saab toimetada nii, et ka elujärg oleks hea, aga teistele pannakse suuremad piirangud peale ja õigustatakse kõige seda sellega, et eks need peavad ikka hästi elama, kes teistele õpetavad, kuidas õigesti elada. Aitäh. Aitäh, hea küsija, see on natukene ootamatu konstruktsioon minu jaoks ja ma peaks ütlema, et mul on peaaegu kurb kuulda sellist konstruktsiooni, et minu arust siin, kui me oleme kuulnud kõiki ettekandjaid, pigem on räägitud seda, et metsa tuleb käsitleda üldse tervikuga, kus on majandus, on kultuuriline ja ka siis keskkonna või elurikkuse aspekt võrdselt esindatud. Ma pean ütlema, et on olnud lihtsalt, kui te, ma viitan nüüd sellele artiklile, mille peale sa viitad, et selle artikli tõlgendus natukene on teistsugune kui mõte oli. Küsimus oli ju selles, et on neid inimesi, kes aktiivselt kaitsevad oma alasid ja tahavad, nad säilivad ja teised on need, kus on ka majandusuvid. Majandusuvid on ju täiesti legaalsed uvid, aga sa jumala pärast ei arva, et ma neid alahindan. Aitäh. Züleyxa Izmailova, palun. Aitäh, hea istungi juhataja, hea ettekandja. Minu küsimus puudutab samuti andmeid, et siin mitme päeva jooksul on meediast tõusetunud küsimus selle kohta, et mitmed ministeeriumid sooviksid siis andmeid rohkem salajases hoida. Kuidas teie näete, kas sellise soovi rahuldamises, kas see võib olla ohuks ka meie kliimapoliitika ja meie eesmärkidele, mida me oleme võtnud siis eesmärgiks saavutada siin lähenevate aastate jooksul, et just kliimapoliitika ja keskkonna küsimustes, kas andmete veelgi suurem salastamine võiks neid eesmärk kohustada? Aitäh! Aitäh selle küsimuse eest. Mulle tundub, et see artikkel tegelikult ei käsitlenud andmete salastamist, aga teatud protsesside kirjeldamist. See on natukene erinev asi. Andmete salastamise puhul ma arvan, et see kindlasti ei ole õigustatud. Protsesside puhul, kus alles kujunevad seisukohad, kui need poolikuid seisukohti tuua meediasse ennem kui nad on oma lõpliku vormingu saanud, see paratamatult niisuguse kollektiivse teatud komitees otsustuste tegemist tegelikult pärsib. Need poolikuid andmeid, mis ei ole lõplikuid, neid välja pakkuda, mida ajakirjandus võiks kasutada lõplikena, ma arvan, et see ei ole mõistlik. Nii et siin on kahepoolne olukord selles küsimuses. Aitäh. Jevgeni Ossinovski, palun. Aitäh. Kuidas sulle tundub, nagu Asko Lõhmus ka õigesti välja tõi, et tema kõneles sellest samast asjast aastal 2017 ja
teised inimesed on ka kõnelenud juba üsna pikka aega, see need teadmised ehkki on ajas läinud paremaks, siis üldiselt need tendentsid ja see aru saam, et meie metsamajandamine ei ole jätkusuutlik, on ju olnud üsna pikka aega. Me teame ka seda, et Eesti rahva enamus kõikides küsitlustes kinnitab seda sama tunnet, et metsa võiks vähem raiuda, aga samas neid otsuseid tehtud ei ole. No selge lihtne põhjus on loomulikult see, et ei ole olnud poliitilist kokkulepet selles kontekstis, aga kuidas sina analüüsiks seda, et miks seda kokkulepet ei ole, et inimesed tahavad, teadlased toetavad, aga poliitikud otsuseid ei tee? No võimalik, et siin aitäh selle küsimuse eest. Ma arvan, et siin üks küsimus on, põhjus on selles samas, millele viitas sinu eelmine küsimus, et andmete hägustamine, mida sa tahad teadlikult teha, kui selleks on vajadus, mis tekitab erinevaid arusaamiseid ja maastik läheb nii keeruliseks, et keegi ei saa enam aru, kus me tegelikult oleme ja veel vähemgi on siis võimalik aru saada seda, kuhu me tahame liikuda. Ma arvan siiski, et praegune hetk, kui me oleme, ma rõhutsin seda ka juba, et kogu see periood, mis on taas iseseisvumise ajal olnud kõikide oma uperpallidega ja siia sinna kõikumistega, on selline aeg, millest on olnud väga palju õppida. Ja need õppetunnid on ühel ja teisel kujul kuskil ladestunud, arusaamised on ladestunud. See puudutab ka seda, kas me vaatame majandus pikaajalises perspektiivis või lühiajalises perspektiivis. Ja nii palju, kui ma olen kuulnud ka väga paljudes metsamajandusringkondades, on arusaamine see, et kui me tahame pikaajaliselt metsa arendada, siis me peame ka arvestama, et sellel on oma piirid antud hetkes. Aitäh. Kalle Grüntal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Lugupeetud Tiit Maran. Eelmine ettekandja, Tartu Ülikooli taastamisökoloogia professor ja kliimaminister teadusnõunik Aveliina Helm vastas Monika Helme küsimusele, millised kliimamuutused on siis tulemad väga üldsõnaliselt. Et mulle nagu ei meeldi selline loosunglik lause, et on tulemas, aga mis siis tuleb. Et äkki te, kuna te olete ka ettekandja, siis ilmselt selle asjaga vägagi kursis, et palun selgitage siis, et millised kliimamuutused on tulemas ja kes on need teadlased nimelised, kes on sellise teabe välja annud. Aitäh! Aitäh, hea Kalle Grüntal, see on hea küsimus. Kuidas sulle selleski nüüd vastata? Ütleks siis niimoodi, et kui väga üldises osas öelda, kui me räägime kliimast, mis mul üldiselt kunagi ei meeldi, sest et me räägime tegelikult palju kompleksemast nähtusest, mis puudutab keskkonnakriisi kui sellist, aga kui me räägime kliimast, siis kõige üldimsemas kontekstis paratamatult me võime öelda, et kliima soojeneb, aga sellega kaasnevad ka nii öelda määramatused meie kliima käitumises, ootamatud järsud muutused ja see on niimoodi. Kui on nüüd soovid seda, et ma annaksin sulle autorite nimet teada, arvestades kui massiivne on kogu see teaduskirjandus, siis ma teen sulle ettepaneku, et näiteks vaata kliimapaneeli aruandeid, seal on tuhandeid autoreid, tuhandeid artikleid, mis üksteist toetavad, natukene ka kritiseerivad, sest et teatavasti teadus kunagi ei oma absoluutset tõde, ta alati korrigeerib ennast ja parandab ja alati ka natukene eksib. Nii et sealt on need andmed kõik võimalik võtta. Kui ma hakkaksin siit need ette lugema, siis ma kardan, et see aeg, mis mulle on antud, saaks väga otsa ja kui ma saan ausalt öelda, peast ma sulle neid kõiki kindlasti oskaks öelda. Aitäh. Pärter Peeter Pere, palun. Suur tänu. Ma tahtsin Kalle, kolleegi Kalle küsimusest harata ja öelda, et jah, tõesti, hea kolleeg Tiit, neid autoreid on tuhandeid, kes on ÜRO-s neid raporteid kirjutanud, ümber sünteesinud ja jälle meile tootnud, kaasa arvatud siis inimkeeli kirjutatud soovitusi just nimelt juhtidele ja poliitikutele, et seal ei pea sellist tootud teaduslikku keet omama. Aga üks konkreetne nimi, keda lugeda, on Johan Rockström, kes on rootslane ja praegu Saksamaal tegutseb Potsdami kliimainstituudis või mis selle nimi on. Tema on üks nendest teadlastest, kes koos tiimiga pani aluse
planetaarsete piiride kontseptsioonile aastal 2009 ja mis on üle elanud hea mitu puurimist ja uurimist, ning Planetaarsed piirid ja Johan Rockström on väga hea kontseptsioon ja teos. Soovitan, aitäh. Ja, aitäh selle täienduse eest. See on muide ka eesti keeles ajakirjanduses peegeldatud, nii et kätte saada. Hästi lühike vastus ja hästi lühike küsimus. Kalle Grünthal, palun. Aitäh, mulle väga meeldis see, et te ütlesite, et teadus on pidevas liikumises ja nii edasi, nii edasi. Vastukaaluks ma tahaks öelda seda, et te ütlesite, on tuhandeid teadlasi, kes on kliimapaneelis, portaalis on seal üles astunud, aga ma võin öelda, ka on tuhandeid, kes räägivad hoopis vastupidist kliima soojenemise osas. Et see ei pruugi absoluutne tõde olla. Aitäh. Ma kardan, et ma ei saa nõustuda, kui me vaatame neid osakaali, siis on nad värkmisväärselt erinevad. Aitäh selle küsimuse eest. Üldine konsensus on ikkagi see, et mis muutub kliima soojenemisest, siis ta reaalselt eksisteerib ja ta on inimtekkeline oma suures määras. Aitäh. Aitäh, lugupeetud ettekandja, head küsijad. No, me jäime peaaegu 15 minuti piiresse, nii et suur tänu kõigile ajaraamist kinnipidamise eest, aga nüüd ma avan läbirääkimised ja esimesena palun siia Riigikogu kõnetooli Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni nimel sõna või kõnet pidama. Jevgeni Ossinovski, palun. Ja lisaaeg 3 minutit, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, lugupeetud kolleegid. Esiteks sotsiaaldemokraadid tänavad kõiki ettekandjaid sellel olulisel, meie jaoks olulisel ja ma arvan, et kõikide teiste jaoks olulisel teemal sisukate ettekannete eest ja asjaliku, valdavalt asjaliku, nagu Riigikogus ikka, diskussiooni eest sellel teemal. Küsimus, kuidas elab Eesti mets, sellele vastamine on kontekstuaalne. Küsimus on, millega me võrdleme. Kas me võrdleme sellega, milline ta võiks olla? Võrdleme sellega, milline ta oli aastal 1938. Võrdleme sellega, mis sugune on metsade olukord mõnes teises riigis. Ja me võime saada sellest tulenevalt väga erinevaid vastuseid. Ja oleme ka saanud ühiskondlikus arutelus. Mina lähtun sellest, et selles keskkonna kriisi sellises kobarprobleemis, mis kogu ühiskonna sealhulgas ka Eesti riigi ja rahva ees seisab, oleme me täna selles olukorras, et võrrelda sellega, kuidas oleks võinud olla või kuidas oli kunagi 100 aastat tagasi. Meid eriti edasi ei aita. Ei aita eriti edasi ka see, kui näidata, aga kuskil riigis on veel halvem ja mõned rahvad on kõik oma metsad välja raiunud, mis on ka tõsi, mis aga ei anna meile mitte mingisugust suunist selles osas, kuhu me liikuma peaksime. Aga tulenevalt nendest asjaoludest, mis meie ees on ja millest ka täna siin kõneleti, on nad kliimapoliitilised, on nad ökoloogilised, on meile selge, et Eesti metsamajandamine on hetkel jätkusuutmatu ja me peame tegema põhimõttelisi otsuseid selleks, et ta jätkusuutlikule rajale suunata. Ja selleks on vaja vähendada raiemahtu. Sellel on 4 põhjust, miks seda peaks tegema. Esimene neist on juba mainitud ökoloogiline põhjus. Ma ei hakka kordama üle kõiki neid argumente, mis täna siin on juba kõlanud ja veel lademetes olevat teadmist, kirjandust ja andmeid selle kohta, et meie metsa ökosüsteemide tervis on küll parem, kui ta võibolla on olnud kunagi teisel hetkel ja end siiski on ta viimastel aegadel tänu sellele liigintensiivsele raiele halvenenud ja meie trendid ei ole mitte positiivsed, vaid on negatiivsed. Kui Eesti Vabariigi keskkonnaagentuur annab Natura siis tagasisidet või hinnangut Euroopa Komisjonile ja ise kirjutab oma paberis koos keskkonnaministeeriumiga, et metsaelupaikade seisund on halb ja halvenev, siis ma ei saa aru, kuidas on võimalik samal ajal öelda, aga tegelikult võime me samamoodi edasi minna. Ei saa. Me peame need muutused tegema. Teine vaade on kliimapoliitiline vaade.
No ma ei hakka sellesse pseudodebatti minema, et kuskil on mingid teadlased, kelle käsutuses on mingisugused dokumendid, mis näitavad, et globaalne kliima soojenemine on globalistlik, sotsialistlik vandenõu Eesti riigi ja rahva vastu, mida me siin oleme piisavalt kuulnud. See on tänane teaduslik konsensus, et kliimamuutused toovad kaasa pöördumatud ja väga tõsiseid tagajärgi kogu maailmale, kõikidele maailma inimestele ja sealhulgas ka Eesti riigile ja rahvale. Ja meil on rahvusvahelise kogukonna liikmena kohustus neid leevendada, aga ka põhiseadusest tulenev kohustus oma järeltulevate põlved ees need sammud täna astuda selleks, et kliimamuutusi leevendada. Ja me teame, et tänu liigintensiivsele raiele oleme me jõudnud olukorda, kus tegelikult metsatagavara on vähenenud. Kui metsatagavara on vähenenud viimase 5 aasta jooksul, nüüd juba 6 aasta jooksul, siis selle tulemus on see, et selles seotud olnud süsinik on tänaseks paisatud atmosfääri võimendades kliimamuutusi. Seega, kui me tahame ja me tahame ja me peame kliimaneutraalsuse poole liikuma, me teame, et meil muudes erusektorites kasvuhoonegaaside heitmeid lõplikult nulli viia ei õnnestu. See on tänane parim teadmine, et mingisugune jääk heitmed jäävad ka pärast seda, kui me oleme teinud ära transformatsiooni oma energiamajanduses, transpordis ja nii edasi. Ja meie ainus looduslik siduja on tegelikult maa. Ja Eesti kontekstis siis põhiliselt lisaks soodele siis loomulikult metsamaa ja me peame seda perspektiivi siin arvestama. Siin on ka oma, et üks ebaõigluse aspekt, mis puudutab siis konkreetsemalt Euroopa Liidu kliimapoliitikat, kus me teame, et Euroopa Liit ja meie selle liikmena oleme võtnud endale siduvaid kohustusi selles kontekstis, et meie metsamaa seoks rohkem süsinikku, kui ta täna seob. Ja kui me neid eesmärke ei täida, siis selle tulemus on Eesti riigi eelarvest. Me peame maksma maksumaksu ja raha. Iga Eesti kodanik hakkab panustama sellesse, et osta vastavad kvooti. Ja ebaõiglus seisneb selles, et liigintensiivse metsamajanduse tulemus, kus me 30 000 hektarit aastas lage raiume viimased 10 aastat, selle tulu sellest osaliselt laekub ka riigi eelarvesse läbi härra Marrani juhitud asutuse, aga enamik sellest tegelikult läheb siis eraomaniku taskusse ja neid kulusid hiljem me sotsialiseerime kõikide vahel, mis kindlasti kuidagi õiglane ei ole. Kolmas põhjus, miks me peame raiemahtusid vähendama, on tegelikult sotsiaalmajanduslik. Et valdavalt selle vastu on argumenteeritud sellega, et aga metsamajandusega on seotud väga suur majandusharu ja väga palju töökohti, mis on kõik õige. Aga tegelikult me peame ausalt ja selgelt ütlema, et sellises mahus raiumisega jätkumine ei ole võimalik nii kui nii. Ei ole võimalik ka selle tõttu, et see metsaressurss saab otsa, nagu RMK juhatuse esimees oma ettekandes ka näitas. Ja sellest tulenevalt me tegelikult peame suunama ka selle majandusharu kestlikumale teele, mis tegelikult tagab selle sektori stabiilsema, jätkusuutlikuma, pikemaajalise arengu ja kindluse nendele inimestele, kes selles sektoris töötab. Nii et raiemahtude vähendamine ja ühtlasel tasemel, jätkusuutlikul tasemel hoidmine tegelikult on sotsiaalmajanduslikult mõistlik ja adekvaatne ja see plaan tuleks tegelikult paika panna kohe. Ja viimane põhjus, last but not least, on demokraatlikus riigis ka siiski oluline, et Eesti inimesed tahavad seda. Et valdav osa Eesti elanikest tegelikult toetab raiemahtude vähendamist, kes sellel põhjusel, et neile ei meeldi lageraielangid visuaalselt, teised võib-olla vähe rafineerimutumate seisukohtade tulemusena. Kolmandad tahavad oma asula lähedases metsas reaalselt käia, jalutada, korjata marju ja seeni või mängida lastega. Ja ka see on demokraatlikus ühiskonnas minu hinnangul väga oluline argument. Ja sellest tulenevalt meie nägemus on see, et me peaksime võimalikult kiiresti leppima kokku selle üldmütsi raiemahu, mis on pikaajaliselt jätkusuutlik ja stabiilne. Meie arusaama ja teadlastega konsulteerides arusaama pidi on see umbes 8 miljonit tihumeetrit aastas. Ja see kokkuleppe võimaldab siis edasi rakendada juba tehniliselt kõiki neid siis konkreetseid meetmeid, kuidas seda eesmärki saavutada, aga ilma selle katuskokkuleppeta me paraku tammume jätkuvasti paigal ja selleks meil rohkem aega ei ole. Aitäh!
Aitäh! Ja järgnevalt palun Isamaa fraktsiooni nimel siia Riigikogu kõnetooli Tõnis Möldri ja vastav volitus Isamaa fraktsiooni nimel sõna võtta on istungi juhatajal olemas. Tõnis Mölder, palun! Aitäh! Hea istungi juhataja, head kolleegid! Nii nagu eelkõneleja, nii ka mina alustuseks täna on Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni, aga ka kõiki ettekandjaid selle huvitava arutelu eest. Ja nii nagu see arutelu ka siin saalis näitab ja tegelikult ka see, mis ma arvan Eesti metsanduses ja metsanduspoliitikas viimased 5 või enam aastat on olnud, siis tegemist on ühe väga olulise teemaga, mis ei jäta ühtegi inimest ega poliitikud külmaks. Ma arvan, et need debatid on olnud tulised, arutelud ja seisukohad, aga kardinaalselt erinevad. Looduskaitsjad, metsatöösturid, aga ka mis siin salata, Eesti erakonnad ja poliitikud on selles küsimuses eri meelt. Sellise vägikaika vedu on viinud meid olukorda, kus tegelikult rahul pole keegi. Ja võiks öelda, et Eesti selline metsanduspoliitika nii looduskaitseliselt kui ka tööstuslikult seisukohalt kiratseb. Ja see kindlasti ei ole hea olukord ja ei loo stabiilsust. Seda stabiilsust ja kriitikat annab maha võtta siis, kui see saal siin, Riigikogu, võtab minu hinnangul suurema rolli ja vaatab seda ikkagi tervikvaates. Aga võtame nüüd mõne teema blokki kaupa. Kõigepealt metsanduse statistika. Milline on meie metsade tagavara, aga ka tervislik seisund? Keskkonnaagentuuri avaldatud statistilise metsainventuuri värskete andmete kohaselt on Eesti metsatagavara 2 aastaga kukkunud 18 miljoni, 5 aastaga koguni 26 miljoni tihumeetri võrra. See sama metsade alternatiivsete hindamisest selgub aga see, et see olukord on veelgi hullem. Eesti metsapoliitika kujundamisel on oluline baasandmete õigsus ja kvaliteet. Selle pinnalt on võimalik teha metsapoliitikas nii lühiajalisi kui ka pikemaid plaane. Kahjuks on riiklik statistika täna selline, mis ei ärata usaldusväärsust. Ja kõrval olev alternatiivne metsahindamine ei ole samas riigi otsuse tegijatele ametlikuks aluseks. Vaja oleks tegelikult 2 osapoole suurt koostööd ja kokkulepet, milline on see andmestik, millest me lähtume ja mille najal me teeme suuri otsuseid. Looduskaitse. Keskkonnaagentuuri andmetel oli 2010. aastal looduskaitseliste metsamaade osakaal metsamaa kogu pindalast 22% ning 2021. aastaks oli see protsent tõusnud üle 30. Loodust ja loodusväärtusi tuleb hoida. Kuid peamine vaidluskoht ka siin saalis on see, et kas on võimalik kuhugi tõmmata piir, et siit edasi me enam metsi ei kaitse. Minu seisukoht ja hinnang on see, et looduskaitset ei saa teha protsendipõhiselt. Tuleb hinnata seda, et mida me kaitseme ja miks me kaitseme ja kui see on kaitsmist väärt, siis seda tuleb kaitsta ja hoida. Olgu see siis nii riigimetsas kui ka erametsas. Peamine valukoht on aga see, et erametsaomanikele tuleb hakata riigi poolt õiglast hüvitist maksma. See on tänase süsteemi väga nõrk koht, kus tegelikult on tekkinud vastupidine olukord. See soodustab täna seda, et erametsas oleva loodusväärtus läheb hävimisele ja erametsaomanikud pigem varjavad seda loodusväärtust oma metsas, kui julgevad seda riigile näidata ja esile tõsta. Valitsuskoalitsiooni leppes on mitmeid olulisi punkte kogu selle metsanduspoliitika parandamiseks, nii et igapäevaselt looduskaitsjad, metsatöösturid või ka kogu see metsandussektor saaks sellise mõistliku rahu. Samas, kui me võtame seda 6 kuud, mis valitsuskoalitsioon on tegelenud, siis mõningaid positiivseid samme on tehtud. Aga ma arvan, et suur samm või suured sammud edasi on jäänud tegemata. Oluline roll riigil on läbi RMK metsanduspoliitika tegemine. Ja siin, nii nagu me selles arutelus ka nägime, ma võtaks ka 3 minutit lisaaega. 3 minutit lisaaega, palun. On see, mida ja milline on riigi ootus RMK-le. Veel kord, riik see ei ole midagi muud kui kõik meie inimesed. Ja nii nagu RMK tänane juht õigesti ütles,
meile kõigile kuulub piltlikult öeldes tükike Eesti metsa. Ja oluline on, et me suudaksime riigina kokku leppida, et kuidas me seda oma metsa, seda oma tükki hästi ja kvaliteetselt hoiaksime. Ma arvan, et on oluline küsida seda, et mis on tegelikult see riigi metsa järgnevate aastate raiemaht, milles me oleme suutnud ka poliitiliselt kokku leppida, mitte see ei sõltu valitsuse nii-öelda hetkeolukorrast. Milline on see, et sellest puidu müügist saadud raha, et kuidas see läheks tagasi looduskaitsesse, kas või sellesse samasse erametsaomanike looduskaitseliste piirangute hüvitamisse suuremas mahus. Kuidas me suudame seda RMK puidumüügi poolt teha veel läbipaistvamaks, avalikumaks? Mingid samme me astume, aga küsimus, et kuidas seda protsessi veelgi kiirendada. Ja ma arvan, mis on ka oluline, on see, et kuidas läbi selle me annaksime ka võimaluse Eestis seda puitu rohkem väärindada, et see puit ei läheks Eestist välja ilma kohapealse majandusliku kasuta. Ja mis on ka oluline, ma kasutan siin küll terminit kahala, aga ma olen nõus härra Maraniga, kes ütles, et tegelikult tuleks siia tulla hoopis teiste terminit juurde tagasi. Ka see on tegelikult lahendamata küsimus, et kuidas siis kogukonnad seda endale kogukonna lähedast metsa näevad. Nii et need on minu mõelest teemad, milles RMK on tööpõld lai. Ma näen siin sellist positiivset alget, ma näen ka sellest tänasest debatis seda positiivset kohta, aga kindlasti samme, mida konkreetselt astuda on veel ja küll. Nüüd küsimus on, et kuidas koalitsioon suhtub sellesse, et milline on meie metsa tervis ja milline on meie looduse tervis. Ja minu mõelest siin on oluline koht poliitikutel ja ministritel läbi selle, et metsanduspoliitika alustalaks olev metsanduse arengukava on vaja mingil kujul vastu võtta. Tänane minister on lubanud selle lähiajal just nimelt siia Riigikogu saali tuua, see on ka meie kohustus seda dokumenti menetleda ja heaks kiita. Paraku ei arvesta see uus dokument muutunud olusid. Pikka plaani, ega ka seda, et RMK on ise välja käinud uuendusraie prognoosi aastaks 2023. See on see, millele ka eelkõneleja viitas, et andmestik on vananenud, aga samal ajal minu mõelest ka see on lahendamata külg, et meil ei ole metsanduspoliitika baasdokumenti, me ise riigikoguna ei pea kinni enda poolt vastu võetud seadusest. Ja see on põhimõtteline probleem, mis vajab lähiajal lahendamist. Nii et head kolleegid, ma kutsun teid üles selles osas, mis puudutab metsanduse arengukava, tegemaks siin saalis ka läbi just nimelt fraktsioonide koostöö läbi keskkonnakomisjoni rohkem tööd, et see dokument saaks lähiajal vastu võetud. Mis on selle dokumendi roll või baas, see sõltub meist kõigist, aga ma arvan jätkuvalt, et Eesti metsanduse poliitika tervis oleks oluliselt parem, kui meil oleks kehtestatud metsanduse arengukava. Aitäh! Aitäh! Ja Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni nimel palun siia Riigikogu kõnetooli. Riigikogu liikme Rain Epleri, palun! Aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees, head kolleegid, ka mina kõigepealt tänan kõiki inimesi, kes on annud oma panuse selle olulise arutelu toimumisse. Ja teiseks ma tahaksin tunnustada kolleeg Ossinovskit sotsiaaldemokraatidest aususe eest, kui ta siin pullis kõnet pidas, et siin viimase aja mõnes sellises üldteemalises debatis teinekord sotsid on püüdnud jätta muljet, et nad peavad oluliseks ka majanduse head käekäiku, et siis täna Jevgeni minu suureks rõõmuks tõi ikkagi esile selle, et probleemiks on see, et aktiivsed inimesed tegelevad majandustegevusega ja püüavad seal lausa kasumit teenida. Ma arvan, selline aus jutt siit puldist on hea, inimestel on vaja seda teada. Aga nüüd teema juurde, nii metsateema kui ka selle tänase arutelu teema juurde. Noh, valdavalt see raskuspunkt oli siin siis kaitsmise ja majandamise vahel, ma ütleks. Ja kindlasti me riigi ja ühiskonnane peakski selles osas avatult debateerima ja tegelikult tegema ka demokraatlikult need otsused, et kumb siis on tähtsam ja millises mahus midagi peaks tegema. Küll aga siin kõlasid ka sellised mõned huvitavad seisukohad. Noh, kui näiteks kolleeg Maran ütles eraomandi kohta, seda, et kui on kohustus kaitsta, siis tuleb kaitsta.
ma ütleks, et mõnes mõttes saab isegi nõus olla, aga tegelikult see kohustus kaitsta tekib jällegi ühiskonna ühise otsusena mõnes mõttes. Ja võt selle kaitsmisega kaasneb majanduslik mõju siis nendele omanikele, kes siis peavad kaitsma, kui on kohustus kaitsta. Ja meil on täiesti kõrvale jäetud ja ära unustatud see pool, et siis tuleks seda majanduslikku mõjuga ühiselt kompenseerida. Et me ei tohiks minna liiga nagu lihtsustatult seda teed, et kusagil on nüüd miski, mis vajab kaitset ja selle kaitsmisega seotud kulud peabki siis kaitsma see, katma see isik, kelle omandis selline kaitsevajadus on. Ja sellega loomulikult kaasneb ka teine küsimus, et siis me peamegi enda rahakotile ausalt otsa vaatama. Ja üks teisega avatult rääkima ka sellest, et kui meil ei ole raha kaitsmiseks, siis ei ole midagi teha, tuleb seda tunnistada. Minu arust ei ole kuidagi pidi õiglane, et on võimalik teha otsuseid seada piiranguid eraomandile ilma, et sellega kaasneks kohustus majanduslikku mõju kompenseerida. Nüüd teadlased rääkisid siin palju sellest, et andmed ja veel kord andmed, mille alusel me otsuseid teeme, peaksid olema kvaliteetsed. Aga siis edasi läks jutt selliseks vingerdavaks, ma ütleks. Et näiteks, kui mina küsisin professor Helmilt, et kuidas siis selle auramise ja sademete hulgaga on ja millistele andmetele ta tugeneb, siis ma sellele loomulikult vastust ei saanud. Ma sain vastuseks, et selles lauses, kus ta ütleb, et aurab rohkem kui sajab, et selles oleks pidanud olema täiendused kohati, periooditi ja piirkonniti. No mina ütleks, et kui me ikkagi teadlastena eriti esineme mingite sõnavõttudega, siis peaks püüdma seal täpne olla, sest et vastasel korral kogu diskussiooni usaldusväärsus saab pihta. Kui ma küsisin professor Lõhmuselt, kas on tehtud mingid mõjuhinnangud sellele, kui me tuhandeid ja kümneid tuhandeid hektareid kuivendatud metsa tahame taas märgalaks muuta, et milline on mõju Eesti CO2 heite arvestusele ja milline on sotsiaalmajanduslik mõju, siis professor Lõhmus hakkas mulle rääkima märgade metsade süsiniku bioloogiast ja sellest, kuidas Soome teadlased on seal kõige kaugemale jõudnud. Tegelikult küsimus ei puudutanud märgade metsade bioloogiat, vaid puudutas neid täna kuivasid metsa, mida me tahame märgadeks muuta ja seal peaksid mõjuhinnangud olema arvutatud. Neid ei ole. Ma palun lisaaega. Lisaaeg 3 minutit, palun. Ja ma korraks, ma ei taha pikalt sellesse kliimadebatti minna, aga võib-olla markeeriksin ka ära ühe mõtte, mis siin tuli diskussioonist professor Aveliina Helmiga, et tihti lugu, kui mõni inimene esineb väitega, et mis soojenemine, jaanipäeval oli nii külm jälle, siis teadlased võtavad sõna ja ütlevad, ei noh, kliima ei ole ju jaanipäeva ilm, kliima on pikaajaline, ta on tegelikult matemaatiline mudel, aastakümnete pikkused keskmised ja nii edasi. Aga siis tullakse Riigikogu pulti ja kui küsimus hakkab puudutama kliimat, ütleb professor, ma räägin teile aprilli ilmast. Minu arust jälle väikene vastuolu, et ja ma tahakski juhtida tähelepanu sellele, et sõnumid eriti teadlaste poolt peaksidki tõepoolest andmetele tuginema. Ja kui andmeid ei ole, siis ei maksaks selliseid kindlas kõneviisis väiteid esitada. Ja nüüd, mis puudutab seda Lulecefi arvestust ja siin oli diskussioon sellest, et kuidas see sai niimoodi juhtuda. Kolleeg Klaassen küsis, et kuidas see sai nii juhtuda, et Eesti mets kogu aeg oli nagu siduv ja siis ühe aastaga äkki plaksti enam ei olnud. Siis tuli väga pikalt juttu sellest, kuidas töö selles valdkonnas, et saaks aru, kuidas andmed kogunevad ja millise metoodikaga nad jõuavad sinna aruandlusesse, et seda ei saa aru, et seda oleks vaja uurida. Küll aga mingid otsused ja noh, potentsiaalsed kohustused on juba võetud. Mina loodan väga, et ilmnebki, et tegemist oli sellise
ideoloogilise metoodika muutusega ja kui see nüüd korda saab, küll ta jälle sinna sidujaks tagasi põrkab ja saab ühe olulise stressipunkti Eesti inimese mõtetest jälle välja. Aitäh! Aitäh, hea kolleeg Tiit Maran. Ma saan aru, et soov on vasturepliigiks. Palun. Jaa, aitäh. Sõnavõtja lihtsalt mainis minu nime teatud kontekstis ja ma pean natukene korrigeerima tema seisukohta. Kui ma rääkisin, kui keegi tahab eramaa valdajatest metsta või loodus kaitsta, siis on see tema isiklik asi ja tal on õigus seda teha ja siis ei ole ju tõesti vajadust mingi kompensatsiooni järgi. Ja teise poole pealt ma tõin esile seda, mis on meie põhiseaduses kirjas paragrafis, et keskkonna alaloid ja säästmine on iga isiku kohustus. Aitäh! Aitäh! Järgnevalt palun siia Riigikogu kõnetooli Eesti 200 fraktsiooni nimel Igor Taro, palun. Kolm minutit lisaaega, palun. Austatud Riigikogu esimees, Riigikogu liikmed ja külalised. Mulle tundub, et keskkonna ja kliimadebatti osas me ei peaks hakkama vaidlema või küsimärgi alla seadma taolisi arusaamu, nagu see, et täna on november või täna on neljapäev. Et on olemas teatud seisukohad, mis on teadlaste poolt pikalt läbi vaieldud, temperatuurigraafikutesse kantud ja mustvalgel fikseeritud. Nüüd tõenäoliselt on mõtet mõnevõrra kliima- või keskkonnadebatti pidada selle üle, mis on need kõige adekvaatsemad meetmed, sammud ja nende ulatus, kuidas teatud tagajärgedega võidelda või tegeleda. Tänaste ettekannete põhjalt tooksin välja mõned dilemmad. Et kui teadlased ütlevad, et nemad peavad diskussioon, tuleb vastu võtta mingisugune otsus selle põhjalt. Ja see on päris keeruline ülesanne. Näiteks, kui me vaatame tänaste ettekannete põhjalt, et RMK majandatavate metsade osakaal väheneb meil aastas keskmiselt viimase kümnendi lõikes umbes 1% võrra. Ja kaitsealla võetud on eelkõige küpseid ja suure puidutagavaraga metsi. Aga teisalt me kuuleme ka seda, et süsiniku seovad kõige agressiivsemalt just noored ja keskealised metsad. Ehk siis siin tuleb leida mingisugune lahendus ühelt poolt siis elurikkuse säilitamise ja teiselt poolt nende keskkonna eesmärkide täitmise vahel, mis meile on siis asetatud seoses metsade nii-öelda süsiniku sidumisega. Et need otsused ei saa kindlasti olla emotsionaalsed. Et me peaks lähtuma teadusest, laiapõhjalisest teadusest. Meil on väga heal tasemel nii ökoloogia Tartu Ülikoolis kui ka metsanduse teadus Eesti Maaülikoolis. Ma ei saa paraku päris nõustuda kolleeg Ossinovski sellise emotsionaalse hinnanguga, kus ta ütles, et Eesti rahvas nõuab raiete radikaalset piiramist. Et me ei saa seda küsimust sedasi püstitada just nimelt esiteks nende dilemmade valgusest, millest ma just rääkisin. Aga kui me lähme ja küsime selle sama rahva käest, kas te olete nõus sellega, et me ei majanda rohkem meie Eesti kõige olulisemat taastuvat loodusvara, et me ei kasuta enam seda nii-öelda Eesti inimeste heaolu jaoks. Me ei kasuta seda ka ühiskondliku heaolu jaoks, et me ehitame edaspidi maju ainult betoonist ja terasest, mis emiteerib ka väga kõvasti süsinikku. Et
et me teeme kõiki tarbeesemeid näiteks plastmassist, et tõenäoliselt, kui me selle küsimuse niipidi püstitaksime, siis see vastus ei oleks päris selline, nagu kolleeg siin enne väitis. Et see tõttu me peaks olema tõesti nagu laiapõhjalisemad ja vaatama neid erinevaid aspekte. Et tõepoolest Eesti olulise taastuva loodusväärtuse ja nii-öelda majandusliku väärtuse osas on meie jaoks see väljakutse, et kuidas me saaksime kas siis sama ressursiga saavutada rohkem nii majanduslikult kui ka keskkonnaalaselt või siis saavutada vähemalt sama taseme väiksema ressursiga, siis me peaks tõepoolest nagu mõtlema sellele, et kui meil on kõrge väärtusega palgi väärindamine nii-öelda maailma tipus, aga paperipuu liigub meil ekspordiks, siis noh, mis see siis olgu, et kas me oleme olnud nagu mõistlikult ka keskkonna vaates siin, sellepärast, et kogu see puit, mida me oleksime võinud kasutada siis teatud teiste fossiilsete materjalide asendamiseks, see väärindatakse meile teadmata viisil kusagil mujal. Ja küsimus ei ole ka selles, et kas me metsesid majandame, uuendame, vaid ka selles, et mis moodi me seda teeme, mis sellest ressursist hiljem edasi saab. Et ma toon näite, et minu kodukandis Setoma vallas seisab Mikitamäe puidust Sasson, väikene selline kabel, mis on Eesti, Mandri-Eesti vanuselt, ongi kõige vanem sakraalhoone, ta on seal seisnud umbes 300 aastat. Ta on olnud oma ette süsiniku ladu. Ehk siis, kui me võtame need materjalid ja me kasutame neid mitte lühikese eluea tsüklis, vaid paigutame nad pikaajaliselt, nii nagu me valitsusleppes oleme kirja pannud, et me ehitame võimalusel kõik avalikud hooned puidust. See tähendab, et ka need hooned muutuvad süsinikuladudeks ja nad täidavad seda eesmärki, et me ei pea importima nii palju ehitusmaterjali. Me saame anda oma inimestele tööd ja me saame ka täita keskkonna eesmärke selle abiga. Et võib-olla tooks veel kaks väikest põhimõtet lühidalt. Üks on see omaniku looduskaitse. Tõepoolest looduskaitse ainus variant või võimalus ei ole see, et riik sellega tegeleb, vaid tegeleb sellega omanik. Ja üks minu kolleegidest tõi välja ka selle, et kas ettevõtete nõukogudes peaks olema rohkem keskkonnateadlike inimesi. Ja ma võib-olla oma kogemusest tooksin välja, et tõepoolest kaasaegne majandusteadus Tartu Ülikoolis rõhub väga palju sellele, et õpetada juhte välja selles võtmes, et nad peavad arvestama mitte ainult aktsionäridega, vaid ka huvigruppidega. Et inglise keeles on see nii-öelda shareholder versus stakeholder lähenemine, et järjest rohkem juurutatakse just seda lähenemist. Ja ma usun, et me peaksimegi kõiki neid aspekte arvesse võttes kõigi nende huvide ja erinevate lähenemistega arvestama. Aitäh! Aitäh ja järgnevalt palun siia Riigikogu kõnetooli Reformierakonna fraktsiooni nimel kõnelema Yoko Alender, palun. Aitäh, austatud esimees, head kolleegid! Kõigepealt suur tänu kõigile ettekandjatele ja kolleegile sotsiaaldemokraatidest selle arutelu korraldamise eest. Et on olnud väga huvitav päev. Vaatasin natukene ka seda ajalugu, missugune siis on olnud see Eesti metsaga kaetus. Et see on omamoodi huvitav, et soovitan kas või nii lihtsa allika nagu Wikipedia kaudu saab päris huvitava pildi, et tõepoolest see metsaga kaetus on aja jooksul väga palju muutunud. Küll aga nii palju kui mina tean Eestit, nii kaua on igatahes mets olnud meile alati ülioluline. Mõnes mõttes võib-olla see meie traditsioon, meie identiteet, kindlasti ka meie rikkus. Ja arhitektina on natuke isegi nagu kade meel, et tahaks ju linnasid
paremaks teha, aga sagedamini me siin tegelikult arutleme metsa üle. Aga ma arvan, et see on tegelikult väga hea, et meile mets korda läheb. Ja mis puudutab seda, keda me siis õieti seal metsas kaitseme, kui me elurikkust kaitseme. Et ma arvan, et seda ma tahan kohe siin alguses öelda selle pärast, et mulle tundub, et me nendes diskussioonides peame ikkagi endale aru andma, et see, mida me kliimapoliitikast rääkides, mida metsapoliitikast rääkides, looduskaitsest rääkides, tegelikult me ju kaitseme just nimelt oma liigi kestmise võimalikust. See, et me oleme viimase 150 võib-olla pisut enam aastaga läinud üle planeedi taluvuspiiride. Natukene kolleeg Tiit Maran avas seda nii-öelda filosoofilist tausta. Nüüd me oleme jõudnud sinna, kus teadlased tegelikult juba pea 50 aastat meile on öelnud, et see on juhtunud ja et me peame midagi ette võtma. Ja seetõttu peame me oma praktikaid tõepoolest korrigeerima. Muidu me oleme riskiks ise endale. Üks näide sellest minu meelest oli päris hea. Käisime Reformierakonnaga hiljuti kliimakoolis, et saada rohkem teadmisi selle kohta. Ja seal teadlane tõi näite, kuidas Kasastanis 60% ühest antiloobi liigist suri kahe nädala jooksul välja seetõttu, et üks tema bakteritest oli muutunud kliimatingimuste tõttu tema ninast kadunud. Nii me liikidena olemegi seotud. Ja seetõttu me ei kaitse metsist tegelikult mitte ainult metsise enda pärast, vaid ka meie pärast. Mul oli väga hea meel kuulda RMK nüüd enam mitte nii uue juhi Mikk Marrani ettekannet. Olles seal RMK nõukogus tööd teinud Riigikogust sinna läkitatuna juba aastaid, siis ma ütlen, et see on olnud võib-olla minu Riigikogu liikmeks olemise ajal üks nendest ülesannetest, kus ma tunnen sellist natukene uhkust ja natukene rahulolu, sest ma arvan, et see organisatsioon on läbi teinud väga olulise kaasaega astumise, väga olulise selge tulevikuvisiooni koostamise nüüd viimasel ajal siis just Miku juhtimise all ja ka see, kuidas terve see suur organisatsioon pidevalt on tegeleb sellega, et meie loodust hoida, et meie metsa hoida, see on imetlusväärne. Ja RMK tõepoolest kõige paremas mõttes selle uue visiooni kohaselt ongi, ja ma arvan tegelikult on ta seda olnud kogu aeg, aga võib-olla mitte alati nii selgelt nii visioonis kui tegudes Eesti metsa hoidja üle põlvede. Ja see on midagi, mis läheb väga korda ka kõigile neile, kes metsas igapäevaselt oma leiva teenib. Nüüd minnes natukene ka võib-olla riigi metsapoliitika... Palun lisaaega ka. Lisaaeg 3 minutit, ja, palun. Et kindlasti, mis puudutab ka teadlaste kuulamist. Tänaksin siin juures ka Aveliina Helmi ja ma arvan, et see tänane ettekanne ja need vastused küsimustele oli hea näide sellest, miks kliimaministril teadusnõunik olema peab. Et maailm ei ole, loodus kindlasti ei ole nii lihtne ja nii mustvalge, nagu seda vahel siin saalis võib tunda või ajalehtede pealkirjades lugeda. Mõned asjad oleme jõudnud ju tõepoolest ka ära teha, mis me oleme koalitsiooni leppega kokku leppinud. Palju on veel teha digitaliseerimine selle koha pealt, et tõesti võiks metsateatistest teada anda ka siis lihtsa liigutusega, kui tööd on lõpetatud, nii saaksid ka meie andmed paremad. See oleks väga otsene nii-öelda tagasiside. Mis puudutab asulate lähedasi metsi kahalasid, RMK ka oma uue arengukava järgi jätkab praktikat, mille ta ise enesele on kehtestanud, et enne ei tehta raieid, kui on kokkuleppe kohalikega sõlmitud. Ja veel mõned asjad kindlasti, mis seda väärindamist puudutab, väga hea oli kuulda ka neid fakte seal Miku
ettekandest ja puidukeemia koha pealt kindlasti on midagi, millega me peaksime riigi poolt jätkama, sest tõesti seal väärindamise koha pealt me ei ole kaugele jõudnud. Puitarhitektuuri koha pealt Igor juba valgustas meid. Võib-olla mõned asjad veel ka erametsaomanike ja erametsa kohta. Et hea oli kuulda RMK-s viimati, kuidas ka Jevgeni Ossinovski, kes on väga põhjalik süsiniku koha pealt, ta sai niivõrd hea ülevaate sellest, kuidas RMK mets, ka majandusmets eraldi võetuna on süsiniku siduja. Ja ka tema suust kõlas, et kuidas küll siis saaksime erametsaomanikud ka selliste metsamajandamise praktikateni aidata, kuidas neid toetada, kuidas neid koolitada. Kindlasti saab siin ka RMK ja riik appi tulla. On ju ka uusi viise, uuritakse alternatiivseid viise, kuidas metsast tulu teenida kas või siis tokeniseerimise näol, mis kindlasti on ka riigimetsa puhul üks nii-öelda võimalus. Ja võib-olla lõpetuseks teadlastelt, ma arvan, me vajame tegelikult abi ja nõu, kuidas oma looduskaitset just elupaikade, metsa elupaikade koha pealt reformida, sest seal on ikkagi vajakajäämised veel väga suured. Ja siin, ma arvan, me vajame tegelikult kõikide huvigruppide, sest me oleme kõik need huvigruppid abi. Aitäh! Aitäh, hea kolleeg! Rohkem kõnesoove ei ole, sellega ma sulgen läbirääkimised ja head kolleegid, sellega on ka meie päevakorrapunkt ammendunud ning meie tänane istung on sellega ka lõppenud. Ühtlasi on läbi saanud ka terve töönädal, kohtume siis juba uuel nädalal.